Samoa, maleifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, le Aso Lua, aso 30 o Novema 2021. Faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, le susu i susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua i so o se fatafaitaulaga. Ia aemaise foi le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Ia le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Piduio Lisini Ausetalia, Vaalua ma le Kofa mo 94.3, 88.0. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi mai Samoa, 24 itula, 7 aso o le vaiaso e te faafofoga ai, tala o mea tutupu o le a tupu, tau tupu, a o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina le tele o aufaipese mai Niu Sila, Ausetalia ma Samoa. E faatalofa atu ai foi i le maleifua mai o nai tama ma tina matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i lenei foi i aso uma. Malo le tapuai, malo le fai tatalo ia te outou matua matutua, aemaise foi le alafai mai o le mamalu o le atunuu i feau ma galuega, tiute ma faiva e pei ona feagai ai lenei aso, totonu o falefaigaluega, so o se avanoa foi o e faafogafoga mai ai. Le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ia te outou, aemaise foi le faasauni atu o alo ma fanau i aoaoga o lenei aso. Ia tautoaluaina le Atua ma puipui outou le fanau mai matapoto o le alii o le lalolagi. Ou te le agaga fiafia, ou te fiafia foi e faatalofa atu mo i latou uma lava ia o e na valaau mai le aso ananafi, ia e tusa ai foi ma le tatou vai lea o le Asia. Tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, aemaise foi Mati Suamili, Maluseu Mataia Tusisolo, ia aemaise foi Miti Edwards, Asovale Faalavaau, faapea foi Farani Swan Asuelu. Ia i le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ai ia te outou uma lava. Ia malo lava le soifua manuia, malo foi le tauatai, ia aemaise foi le ia le susuga ia Mati Malagaoma. Ia viia le Atua, faafetai foi i le valaau mai, faafetai foi i le agalelei. Ia tau ia ina ia manuia galuega o lenei aso. Ia i lau susuga Ferise Tautolo, ia faapea foi le faletua ma le aiga alii, lau afioga Arona Faigafa ma le susuga ia Matiasi Matiasi, ia malo foi le galulue i lenei taeao fou. Ia, o le tatou auvaa masani lava, le tatou inisinia numera 1 ia Mike Toleafoa, ia faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua, ia, a lou nei tagata ae o Ainuu Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Ia, o le pese lea e taina atu, ia, aua foi lau faafogafoga mai ma lou maleifua mai i lenei taeao matagofie i viiga o le Atua Soifua. Atu ia i lo tatou Alii, le Atua mamana, le Tama Silisili le Agaalofa, matou te ifo atu ma viia lou mamalu, ia faafetaia le Tupu Aoao, faafetaia le Tupu Aoao, ia faafetaia le Tupu Aoao. Iesu Keriso. tausaga a le lalolagi. Alofa mai ia te i matou, ia faafetaia le Tupu Aoao, faafetaia le Tupu Aoao, ia faafetaia le Tupu Aoao. Aumai le filemu i ou tagata, o oe le afio i le aao tagata o le Tama, ia e talia la matou molega, ia faafetaia le Tupu Aoao, faafetaia le Tupu Aoao, ia faafetaia le Tupu Aoao. Ua na o oe le Tausi Paia, na o oe le Alii faatasi ma le Agaga Paia, i le mamalu o le Atua le Tama, ia faafetaia le Tupu Aoao, faafetaia le Tupu Aoao, ia faafetaia le Tupu Aoao. 22 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese, le sino o le filemu, pei ona outou faafofoga ma maimoa mai ai. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa Luamoa, Toleafoa le Lua, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia, a o le tama faasausau a le itumalo, foi lau Afioga i le na tuuina atu i ai Ao le Tonu mai Pea, ia, po o le Faauluuluga o le Aiga Malosi. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, faapea foi le lagi e mama, le agalelei ma le agaalofa o le Atua. Faatalofa atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lau Susuga NU, po o le tausala foi o le tatou polokalame o le Maota o Samoa, Viiga i le Atua. Lenei taeao, o le maleifua mai, ia, o lena faatoa amata le pese lea na ou faalogologo atu nei. Fai mai, ia faafetaia le Tupu Aoao. Ioe. Faafetaia le Tupu Aoao. O lona uiga la o le Tupu Aoao, ia mea uma lava, mea ua vaaia ma mea e le vaaia. Ia o le mea la lena e taua ai tele, o le viiga la lea. Ina lea ua sii i luma o le Atua, e faatalofa atu foi i a tatou paaga lea ua uma ona e pai i ai, fai na e pai i a tatou paaga masani, ia a o lea ua usupo mai lava le Afioga ia Manusina Bert Joseph mai o USA, ia faapea foi ia Sianava Sianava po Sianava a lea ua pei ua fa ea vaiaso le faatoa pea le faatoa sao ea faatoa sao ai le tauga o le suafa o le Faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, e pe e le isi taimi e le Samoa ai ia Kapaau faasisina ae pei se siamagi foi lea. Ioe, ia, Sianava po Sianava, Sianava, a, ia, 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 te lisi o kaeao koe la fai po o le a le isi faaleoga o le suafa lea. E foi e masani ona tusitusi mai foi ia Gary Moroni, a, lenei foi mafaufauga o Gary Moroni, te faitau ai foi manaia foi ia mafaufauga o lenei foi tamalii. Ia, ou te iloa foi o uma i le TV ia susuga ia Saipele Kome Saipele, a, ma le faletua ia Anoafale. Ia, ou te iloa lava nai matua matutua ia e faapena ona tapuai mai i le vaveao. Ia, faapea foi ia tina matua lava lea ia Telesia Sekolasi Tika, a, ia, faapea foi ia fetalaiga ia Falanaitaua, ia Mose, ia ma Carolina. Pei o latou ia e faapena ona maua molimauina, ia o lo o faapena ona faasaga mai luma o le TV, ia faafeiloai mai lau Afioga i le tausaga o le tatou polokalame. Ia pei o Fina lea, aemaise foi le Susuga ia Felice, Felice Tautoloina, ia Felice Senio Fiu Tautoloina, ia ma le faletua, ia faapea foi le susuga ia Laufili, Arona Faigafa ma Matiasi, Matiasi Matiasi, ia aemaise foi le tama matua i o i Niu Sila, ia Finale ia Faigafa Misite. O nai, nai tagata ia po o nai matua ia e finale e le mafai ona galo ia te au. Ia, faapea foi le afioga i le, le, foi le, le, le leoleo mamoe, ia po o le, o le Afioga Totofi a le Atua ua faama, ua finale ua malolo, malolo manumalo. Le afioga ia Susuga ia Palii ia Namulau'ulu Samaoso, tasi nei tama e le mafai ona galo ia te au, e le gata i le alofa tulai i le tatou polokalame, ia ae faapena lou tatalo mai mo le tatou polokalame, mafai ona faataunuuina ia lenei polokalame, faapea foi le susuga ia Pastor Visita Amosa, ia ma le faletua ia Vae. Pei o taua nei mea ia, a faatusatusa lea le pese lea faatoa uma atu. Faafetai i le Atua. Ia faapea foi le susuga ia ia Mati Malagama, na ma talanoa ananafi ma le ma le fetalaiga ia Mati. I la la ua ou iloa ai i le taua o mea ia o viiga o le Atua, e amata ai le taeao. Ioe. E te amata i le viiga o le Atua, e te toe faaiu foi le viiga o le Atua. Lona uiga e alafai mai, vivii le Atua, a o e le i moe foi, vivii le Atua ia mafai ai ona e toe ala mai foi i le isi taeao fou. Ia, pei o se faasoa atu lena i lau Afioga i le tausaga i lenei taeao. Malo le saunoa, malo foi le soifua maua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Tatou taufaisula le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou e ala i Ona viiga, ia aemaise foi le tautau atu tatou laugutu o Lona alofa faifaipea mo tatou i lea aso ma lea aso, tatou maua pea le ola tului, faaopoopoina pea le faitau aofai o aso soifua o le mamalu o le atunuu, ia, ma o tatou tagata, saga viia ai foi le Atua. Ia, ae nei taeao Toleafoa ua manatua foi aso ia, ia, i Samoa i Ia, o aso foi ia o laiti. Ia, ma nofo la ma si ou grandfather na e, afai matou lotu Toleafoa e, afai ma lotu pe na o le lua lava pese a. A o le aso, le aso nei, o aso ia aunoa, ia, na usu lea i le taeao pese, Iesu faapa, Iesu faapaolo mai, ua mu mai le la. Ia, manaia o viiga o le Atua e salagi ai foi le alafai mai. Ia, o le taimi la lena, so, ta te le fia nofo i luga e usu le pese lea e pese lava le toeaina ia. Ta te fuafua lelei lava na nofo ifo i luga toe tasi lava le fuaiupu uma ma le pese. E tasi lava le fuaiupu uma ma le pese. Ae pau lava le mea ia faalogo mai la e, la e alu atu se isi leo ese ai. Ia na ona uma lava ma le pese ua toe taagulu. Toe faatalitali foi lava i le taimi e toe oso ai foi le tatalo a le Alii. A o le mea la e fai ai lau tala Toleafoa, le alu o le tatalo ia, na ona uma lava o le tatalo faasaga mai loa, koe ke ke o kua ku gasala. A lenei koe Toleafoa, e pau lava na o aga ia upu e tautala se i vaeane le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ia tulou, koe ke ke o kua ku gasala lou sipelu. Ae ua ka masani lava e faalogologo i Seiloga lea e toe faatalitali la saili vao e sau e faasao. E faasao saunoaga na. Ae foi Toleafoa ua, ua toe lalaga foi nei tala, nei a, ona o viiga o le Atua i nai tamā ma tinā matutua. Pei foi la o le alafai mai o nai tamā pei o tinā matutua pei ona e saunoa i ai. Ia, e muamua lava pese le sauniga lotu o le taeao ia e faafetai ai le agalelei o le Atua, ia kuā Ia, ua manatua la Toleafoa le le isi foi aso ua fai foi la lotu foi ia tuufaatasi. Ia ua fai nei la le afiafi faaleaiga a le isi aiga. Ia o le mea la ua tupu, ua fia o, e ese lava le tagata e masani ona toina le pese, ia a ua fai la si kumu foi ia o le aufaipese o le aulotu, o le lotu afiafi. Ia na ona fai mai lava o le tala a le toeaina, ia se tatou pese. Na ona saofai ai i lalo o le isi alima, Le aso fiafia. Ae faalogo atu, e leai e le o le aso Sa lenei o le aso Gafua. Le aso Gafua. Malo le alafai mai Samoa, malo foi le maleifua mai Ausetalia i lenei aso lua. O le pese la a le, o le mea lena na tupu, o le mea moi lava le mea lena. E whina le, o le muai oso ia e tō pese. Ia, matalia la, o le aso lenei o le aso lua. Fai mai le matuaiga, ia, se tatou pese, ua oso loa le alii lea e manao na toe fai, le aso fiafia. Faalogo le alii, e le o le, e le o le aso Sa lena. E ke le fai mai Ke loa, pei ua tauga faasala loa. Leai, o ke le taua ni upu no fai atu, hu hu. Ia, lea faatalofa mai ia le matavasega, a, le mai le matavasega i luga le na NU, ia, le matavasega e taua tele ia te au. Ia, pei ona faailoa atu i le afioga ia Manusina Bert Joseph, ia faapea foi ia Siana Va, Siana Va, ia Laka Arona, Arona, faafetai lava Laka lea ua maua le avanoa te susu mai ai. Ia lea ua Laka, lea ua sao lele fika a Laka lea na fai mai i le Aso Toonai. Ia lea, ia se mea se poupouga mo Laka. Sao lele faiga o lana matematika, ia lea ua ua pale mai ai ia le tinā lea ia Fagase, Fagase Alii, Fagase Alii Sapoa Fegaiai mai o i Ia Aleipata lea lea na tauva mai ai ma le... Viia le Atua, faafetai. Mea nei manaia le matavasega, a, tai tusa ma le professor le matavasega. E latou Vave faaopoopo ma le toesi. Matua vave lava. Faafetai lava Laka Arona, Atuvale Falavaau, faafetai lava le faatasi mai lenei taeao. Faamanuia foi le Atua e faamanuia mai i le tatou polokalame, faapena foi le faamanuia atu foi le Atua, fai mai Asovale. Ia, le agalelei o le Alii i lenei taeao matagofie lau Afioga Toleafoa ma Tausala, faapea le tatou polokalame NU, ia malo foi le usu. Ia, matagofie viiga o le Atua, faatalofa atu i le susuga ia Mike, ia ua lavea ma se kama o Mike. E le o malamalama Mike po. Lokeni Lokeni, faafetai lava, faafetai foi mo faamanuiaga. Ia tatou maua se polokalame fiafia i lenei taeao. Eseta Afamasaga, faafetai lava Eseta, faafetai lava le faatasi mai. Tina Taiana, ia Tina la lea ua tonu mai foi Tina, malo lava. Ia, Naka Arona faapea foi Faletoi Faletoi, talofa ia Faletoi mai mai o i Niu Sila. Ia, faapea foi ia Sieni, Seloti, ia ma ana ha te e tolu, ioe, sa masani foi na lima, ia o ia la lima mai, lima mai ha. E fuafua lava hati i le tau o le aso. A timu, ia o tuutuu mai i lalo, a na, ua alu i luga. Lona uiga la ona manatu o Minimatagi lavea foi i le pese lea, hu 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 hu. Matagi, ia malo lava le soifua mili, ia tina Asovale, ia manaia lua laei i lenei taeao fou, please Toleafoa, O fea e oka mai ai le lua laei, se i oka mai ai so'u laei. Ioe, ia, o le a toe iloa le mea e oka mai ai, oka mai o le HRPP. Ioe, o le lanu lava lea, o le lanu lava lea si o tatou atunuu, o le lanu moana. O le tatou atunuu e le lanu mumu, a, e lanu moana. A e lanu mumu loa, ia ua e fia alu i le lanu koga, a. Ua talia tatou ai i le lanu moana, a faapea la ua tou fia koga, ia ua fai tou ofu mumu. O le lanu lava lea o le manu Samoa, so o se mea lava o le tatou atunuu, a, ia o le lanu lava lea na filifili ai le lanu o le tatou fua o le tatou saotoga. Ia, faapena foi ia Tina Taiana, malo Laka Arona, o au e leai so'u faaiu. Ia lea la vevesi lau vaega lea taitai lava le taeao, onosai, onosai, onosai. Ia, onosai pule onosai Iopu. Tania, moni telefoni ma NU, manaia mai lua laei, ae vaai lea i ai. Ia, na tatou iloa o le ofu lea, a tou vaai loa i le ofu lea, tou manatua loa lea o Papa Setui. Leaga o le tala lea, o le tala moi lava lea o le tatou atunuu. E le ma le isi tala manaia lena o le lanu meamata, po o le tala o le ola. A o le tala lea o le lanu mumu, o le lanu o le oti. Ua i lalo tau mai ai, soso mai le lanu o le atuvetu lea i tatou. O le toe fanau, o lona uiga, e oti loa e toe fanau mai i le atuvetu lea i inei, le lanu la lea ua i inei, ia o le lanu o tapena mo le afio mai o le tatou Alii Faaola, ia ua amata ai foi le tausaga fou. Malo, ia talitonu foi o le pese lea, viiga lea o le Atua o le a taina atu, ia, aua mo nai tama ma tina matutua, o lo o silasila maimoa mai i luma o TV, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu o e o lo o tusitusi mai, le mamalu o le atunuu o mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia ia musika faaleagaga, ia e saogalemu ai foi lou aso, ma e leai lava se aso e asa ma se maumau. I foi lava taimi e tau osooso mai foi le tiapolo i totonu o galuega, ia a o le viiga lea o le Atua e faanofo filemu ai lou taeao fou. O le Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, e le i mafuta mai ia le tatou tusitala ia Atanoa, ia po o le afioga foi i le Alii Pule o le Koufaamo 88.0 i Samoa, ia ona o lo o a foi o lo o afio atu lana afioga pele. E taumafai mai lava le tatou live ma le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia lea foi na maua tala, aua o lea sa ou le i auai mai i le polokalame ananafi, ia o lea na maua tala ua le mafai lava se fesootaiga ona o le le lelei o upega tafailagi. Ia ae o lea foi ua toe taumafai atu ia le tatou tusitala aua se tatou fesootaiga. Ia o lona uiga, o le taumafaiga lona lua lea po o le lona tolu lea. Ia ae Pei lava le faiga o le faiga palota le mea lea e i ai i le taimi lenei. Faitauga mulimuli lea ua. O le faitauga mulimuli la lea ua sau, fai mai, good morning Toleafoa, ou te le o i le leitio ae fesootai atu i le 8:30 AM ia, mo le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia, ia vaaiga la, o le 8 la 30, ia, o le 6 ga, afa le 6 ga i le tatou i Ausetalia. Ia, masalo po o le fia ga i o i fina le Amerika. Ia, lona uiga lea pe, toe tasi le itula. Ia, saunoa mai le Taitai Sili ia Tuilaepa e tusa foi ma tulaga ua oo i ai le faaiuga o le faiga palota. E leai se eseesega. Faafetai foi i le Taitai Sili i lona i lona afo, i lona onosai. Ah, aua o le... Onosai ia amio ai. Ia, ia amioga a le Tusitala. La la mea foi Tusitala la e taumafai Tusitala. Aua o lea e fia, e fia saunoa mai le Taitai Sili i luga o le polokalame, mai foi le faafetai i le mamalu o le atunuu, tapuaiga i le i le i faiga palota ua tuanai. Ia o lea na maua tala ia o lo o fiafia lava le Afioga i le Taitai Sili i faiga palota. Ia ona pau lava foi o le mea ua ua malosi lava le tupe ua ua e o e togi tupe togi tupe le faiga palota ona fai mai lea. E le o malosi le tupe, malosi le pusamoa ma le. Ia e faapea ke i oo mai moa e o mai ona maua. Ia maitonia le taimi lea e tau sioki mea, a, taimi lelei lava lenei e tufa atu loa mea na aua la e tau sioki, a. Ia ona fai mai loa lea, ia, o le finagalo moni lava lenei o le Atua. E ese le faigata o lea mea, a, o le, o le, o le, o le mea lea o sau se tagata mai, o le finagalo moni lea o le Atua, a o la e te vaai atu le matua le moni lava. A la sa uia auala e le moni, a. Ioe. O la e sa uia auala e le tatau ai. Ia, Toleafoa, o le manaia ia o lau faalogologo i le saunoaga a le, ia, tulou, tulou lava le gagana, ia, a se tamalii foi ia po o faafafine foi lea mai le PSA, a. O lana saunoaga la e faatatau tonu lava i le au tusitala ma le au fai, mai le au faitala, a, ma le au faasalalau foi. O lana lapataiga foi lea i le, o lea na pe fia o foi lea le vaega ia e faa-interview a, pe faatalatalanoa ia le au ia le PSA. Ia lona uiga la na finagalo le PSA i Samoa ina ia omai uma i taimi e tasi. A, i sau tau faalogologo atu lea i le saunoaga a tamalii lea na, o le mea la e manaia ai lana saunoaga, faapea mai, o le mea lea na ala ai ona ou manao tou te afifio mai i le taimi e tasi, ia tusi tou faamatalaga ma tou faasalalau atu le tala i le taimi e tasi i mea ia na matou tautala i ai. Ona o nisi o tou faasalalauga, e ese mea na matou tautala i ai, ese mea ia tou te faasalalauina. O le mea lea e fautua atu ai ia te outou ia e maua tou tupe ia, faasalalau le tala moi, faasalalau le tala moi. Na ou nofonofo lea Toleafoa ma e ese le aoga o le fautuaga a le tamalii lea ma le PSA. O le tulaga lava lea lea ua i ai nei le au faasalalau i lenei taimi Toleafoa. E i ai lou lagona e le faapea na faia ni faasalalauga, e le faapito tasi ia ni faasalalauga i luga o nei mea o upega tafailagi ma le au faafofoga e ala i tusitusiga ma tulaga. Fai lava le tala sao ia, a. Ou faalogologo lava lea Toleafoa ma le totoa ma le faanoanoa tele i le isi foi fai faasalalauga lena e faapea, e tau mai la i Niu Sila a, faapea, o lea lava e tuuaia le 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 afioga foi ia po o le tamalii foi sa tulai mai o o le Ofisa Pule Sili o Tupe a, le faapea o lea e misi ai le le 80 miliona a. Mataulia foi na aumai muamua i luga o le polokalame i le tala lea na ou oso vale ai foi lava. O tusa o lea ou te, ou te oso vale foi lele, ua mafua lou oso, o lou oso vave, ua, o lea e fou le faamalolo o le CEO lea o le tupe, a, o lea e fou le faamalolo, ia o lea e pei e taia ai le faalogo ma misi alofa foi, ia tulou le tamalii foi ma mamalu ma, ia a ta tilotilo foi, ia o le atalii, a, pei la ita, pei la o lea e gau lota loto foi lele alofa i ai, te i ua faamalolo e leai sana sala, a, ae oso mai ai loa ma le mea lea fai mai o lea e tau sue le 80 miliona. Na ou le mafai lava ona taofiofi, ae ou fai atu lava faaleo atu loa i le polofesa, tatou polokalame tonu lava ma le polofesa i le aso lena. Ae saunoa le polofesa, ou te le faamaonia, e le faamaonia i lou mafaufau lena tuuaiga, leaga e le taitai ona oo se tupe lea o ni faalavelave faafuasei i se 80 ni miliona. Ia ma saunoa mai foi le polofesa i le tele lea e sefe aua le, a, e le taitai la, ae paga lea Toleafoa, o lea lava e faasalalau lava e lea alii faasalalau le 80 miliona lea e, ae po o fea la faamaumauga, po o fea faamaumauga e tatau ona silasila i ai lea tamalii Toleafoa? I, tamata mai i le mea lea na e saunoa ai foi e tusa ma le PSA. A, tusa le mea lea ua e saunoa ai, o le taua ia te au, manatua na o le pese lea faatoa uma atu, a o le a ou toe faatoetu, a, o le a ou faatoetuina oe, a, mai le aso gataaga. Lona uiga, o mea ia lea e tau mai ai i le fina lea i aoaoga le, a le, a Iesu ma le, ma le Tusi Paia, a, o mea na o la e le i tupu, a, ae ua tatou te faatuatua e tupu, a, o le a toe faatoetu mai oe mai le aso gataaga. O lona uiga, o le tapenaga a oe lea i nei, ia, tatou te iloa, ia, e te oti loa, ia, na iloa la lea ua uma ona faatulaga mai e le tatou Alii Faaola, o le a toe faatoetu mai oe, a, mai le aso gataaga. Fuafua la i mea ia la lea o tala, a. O le tala la lea na ua finale loa matau atu foi i le saunoaga a le tamalii lea o le PSA, o lo o aumai ai se loto mafatia, a. Ioe. I le ese o le mea lea, sa matou talanoa i le PSA ananafi, leaga o lea na misi oe ananafi. Sa matou talanoa foi ma le, ma le, ma le afioga ia Mulipola ananafi, a, Alesia Mulipola ananafi. Lea la lea ua e fai mai nei, a o lea la ua manatua sa ma talanoa ananafi i le mea lava lea a le PSA. O le saunoaga lea a le tamalii lea, o lo o momoli mai se feau taua lava. A, ae te te sisi itu lolota sisi itu, tusa lea ua aoai mai le PSA media, a, tusa lea ua aoai mai e le ia mea tatau ona fai. E le matagofie la ia tatou ia tau o tagata faasalalau, ae aoai mai se faalapotopotoga tatou i le mea e fai. Tulou lava le Tulou lava le faafofoga a le atunuu. E le matagofie na, aemaise a tatou faasalalau i Samoa, a, face to face, ae fai atu e le tamalii lea, a, fai faalelei tou, a, fai faalelei ia, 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 tusi tutusa tou tala, a, tusa lea ua aoai mai le faiga o le galuega, a, ia, ae le iloa e le tamalii lea, e le tutusa tusiga o tala, a, e te vaai ia Mataio, Mareko, Luka, Ioane, a, e tusi i le isi le, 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 le olaga outside a Iesu, a, ae tusi mai le isi le olaga inside a Iesu, a. O mea la na e tatau ona silafia e le tamalii o le PSA. O la e molimau mai le Tusi Paia, a, e ese lava faapea, faapea nei la oe ia Ainuu, a, o le a lou silafia o Ainuu, a. O lona uiga, e alu atu le isi tusi, ia faamatala ou foliga, faamatala uma, ae alu atu le isi tusi, lou moe la e fai le lotu a o la e te moe. Ia alu atu la, eseese uma, ia ae pei la o la ua aoai mai le pisa, ae le iloa la e le tamalii lea, e eseese uma foi lava faiga o tusigatala i le angle e tilotilo mai le tusitala, aua faapena. O ua tala faapea, sole, ua aoai, e le faapea la na o media o, e oo foi ia tāua aoai mai e le pisa, lona uiga la, o media uma la e ai ma le media lea e te fai mai i Niu Sila, ua aoai mai e le pisa, a o le mea lea ta te fia atu i le tamalii lea, onosai, leaga e eseese uma metotia, e eseese uma metotia. O le mea la lea e fai mai ai le faiga lea le tamalii lea a le pisa, o vaai atu pei o le faaiupuga o le pisa, ua vaai atu faapea, tutusa lea ma le mea lea e te saunoa ai i le 80 miliona, ia tele pe fia miliona ae pei e avatu le 80 miliona, tutusa lelei. O le mea lea e leai ni faamaumauga. O le mea lea na faanoanoa ai le sui lea, na fesili i le media, o le a le uiga o lau faamatalaga, o ai tonu lava lea e te faatatau ai, i le mea la lea faiga lea pei ua aoai atu ia nai media, ia ona toe tali loa lea pisa, o le lea ou te talanoa faalauaitele. Lona uiga, a tuu se isi itu, o oe lava lea na e fesili mai po o ai, o oe lena ua e mu, lona uiga o oe tonu lava na tusia ia tala. Aua a na le tali mai lava, ia e faapena, manatua e te faia loa se tala faalauaitele lava i nuu, ae ita se isi. O ai na e faatau ai lau tala, e faapea, afai ua e mu, ia lona uiga o oe. Lona uiga la, a i ai le tagata e ita, o ia tonu lava lea e faatau ai. O le mea la lea faapupulu tala, o le mea la lea e faanono atu ai le tamalii lea, ai ua faasalalau ni mea e le i talanoaina e le PSA, i se polokalame i fafo, e le o tatou i Samoa. Ia e sao foi le fesili a nai media i Samoa, ua lavea fuafuaga e le i fai misa. Tatou e foi la i le mea lea e fai mai ai, ia o le mea lena, aua tatou te popole fua, ua pasi ma ua uma foi ona tali ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, tali ai le Afioga i le Professor ia Afualo. Ia o ai se isi e sili? O ai se isi e sili ma le tele o tupu ma tamalii o le atunuu atamamai, tele o la e tali ifo lava le tagata i ai. O le mea la lea, aua lea e masani tusi mai ai foi le matou vasega ia te au, aua le alomaia le pola e motu i tua. Lona uiga, lea ua pasi lena mea, e leai lava ma se mea e sese. Afai la so se taimi lava e te vaai ai i se isi faapena o faasalalau mai i le mea lava lea e tasi ai nuu, e tasi lava le faailoga e tutu ai, pepelo, olegia, soia te olegia le atunuu. O upu na e tatau ona ave i tatou, soia te olegiaina le atunuu. Leaga a fai atu pepelo, ua fai mai loa tagata ua malosi le sausau, e sili ai faapea, ua olegia le atunuu, soia tou te olegiaina le atunuu. A faapea tou te finale tou te fia, tou o lea e vili le afioga i le Professor ia Afualo, e faamatala ai lou 80 miliona lea e te tuuaia ai ia, ia ma e alu loa e ave i le Tulafono. E lelei lava le fai e tatou foi lea i tua, a mo le tagata faasalalau, Ioe. Se mataga. Ioe. O le mataga, o lea e tu le lafo o lua malimana i Samoa, ua leva ona lui mai e Tuilaepa. A faapea la le uso faasalalau lea na te iloaina le mea lena, a, se aua le pei o le tulou lava, ai te pei o le mea o le tulou a, e mafai ona faapea, aua le pei o le taifau foi lea e alu atu ai pao i le taavale, a, soia, a, lona uiga e i ai, alu mau pepa, a, ave i o i Samoa, Pe te mai luga e fini i ou pepa ia mita'i mai. Ia, na alu lea e ave ai lau case, a, ua kiga taliga o le atunuu, a, i ma faasese ai ia, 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 ia tupu ma ee o le atunuu. Ioe. O le mea ia, a iloa e moi se mea, ave ave. A, e le gata la i le tusitala lea, a o tatou uma ia e maua i le agaga lea, a, e ese mo le taufaaleaga, ese le mea moi. O le mea la lena e tau o le tau faaleaga, e le, e le ni mea moi. A malamalama ai le tagata, o au ia ua leva ona ou malamalama. A fai mai se isi ke le, ke le amaiaina, aisea? E whina nei ta te iloa la e olegia le atunuu. Ia, e lelei lava la le olegia e nai tagata foi na le i tua, a o le mea lea le sau faasalalau mai luga. E oo foi ia tatou, a e tautala i se mea, ia mautinoa e te iloa, afai e le, e le, e le o maua ai oe i i, e maua oe i luga. Mea lena e lelei ai mo le tagata e fefe i le Atua, a, o le, o le, o le, o le poto, a, o le matau i le Atua, O le amataga lea o le poto. A e fefe i le Atua pe te mata'u i le Atua, na e te iloa oe le tagata poto. Afai la e te olegiaina le atunuu, lona uiga e te le o fefe i le Atua. Lona uiga la, e le o lavea oe i luga o le laina lena o se tagata poto. O le uiga lena, aua o isi tagata e lau mai le fia poto. Oi, e tau lava le mea sao ae lau mai le fia poto. Ae se i o la e tautala, se i tou o la e tilotilo i mea ia pe i ai ni faamaumauga. Ko le e lalau tou vaega na fia poto. Uiga la a le lavea i le mea lea o le matau i le Atua, lona uiga e le o se tagata poto. E le fefe. Lona uiga e le, e le, e le, e o lua le le poto, a, ia ma le tau faaleaga. Pei o le faamamaga lena leaga o lea ua e aumaia ua pasi lena mataupu. A o lea ua toe fesili mai, ia na ua e ta, na ua ou tali atu, ita ia, sou vaivaiga lena. E sao lelei lau Afioga o le mataupu ua leva ona pasi leaga o lea ou te manatuaina o au lava na oso atu lava i le polofesa foi lea e ou te iloa o ia la e i Samoa. O le avatu lava o le Tala o le Tupe, tilotilo le polofesa, ia fai ana fika mamao foi lea a, ia po o sao ia tupe tusitusia a le atunuu ia. Ia, o lea la na ou oso a le saunoaga a le polofesa, na ou iloaina foi na e le fiafia ia i lou avatua o le mataupu e le se mataupu ae ua taavatua lava ona o le kiga o le kalokoi i nei faasalalauga e fai, fai tuulafoai. Ia, a o le tali lena a le polofesa, ia a o lea foi ua toe amata ona toe, o lona uiga o le mea e pei e alu alu, toe fafagu mai. Tusa pe uma le Koviti. A, lea ua sui mai le Koviti. E le i oo le Koviti i Samoa o sui mai Samoa, Koviti 17. A, e faapena le faiga o le tulaga. Ia te au ia o se fautuaga foi i le mamalu o le tatou atunuu aemaise lava tatou, aua le alamaia fua. O lea ua, afai foi a whina le nai tagata whina le le malamalama, ia avea foi lenei taimi o faasoa atu ai. Lea ua uma ona tali mai ai le Afioga i le Taitai Sili atu o le EPA, a ua uma foi ona tali ia le afina lea le Afioga i le Professor ia Afualo i luga o le tatou polokalame. Ina alu i luga e vaai, toe faalogologo lea i le tali, ia ma toe fai mai ia le Professor, a, e leai se mea faapena. Tau loa lea Professor faamatala mai, e le e taitai lava oo se tupe faapena i le tausaga e tasi. Ia e le taitai oo i sina miliona, o mea nei, o mea tau faaleaga. E o lua tau faaleaga ma mea o faapolokiki. Mea la lena lea e te fai atu ai a faapea o tulaga lea, ia ua te popole fua. Afai e le mata'u le gamile i le Atua, ia aua te popole fua. Pau le mea ia e mata'u oe ia. Ioe. Ua oe foi isi taimi e pa lou kevaka i luma o le mamalu o le atunuu. E le o se mata'u la le tauga o le mea lena. O le a o le kevaka. Ia, malo le mafuta mai foi i lenei taeao. Malo le atunuu. Ia, talitonu foi O foi ia lenei alaleo o se ata faasolo e te fiafia ai e faafogafoga ai i viiga o le Atua. O a lava mea tatou te faia i lenei fogaeleele, ia o le tatou tapenapenaga lava lena, tatou aso mulimuli tatou te feiloai atu ai i lo tatou Atua manumalo. Pe se le taina atu mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, fai lava o lo o feagai pea oe ma mafatiaga, Ia, viia le Atua i Lana fesoasoani ia te outou, e ui lava ina mafatia le tino, a o lo o umau pea i le aao agalelei e le Atua lou soifua foi i lenei aso fou. Pese la lea e taina atu mo outou uma lava, ia aemaise foi ia le tapuaiga a matua matutua i lao ma maota, ia, viia le Atua ona o nei atunuu o Ausetalia ua tatou mafuta ai. Ia faafetai foi o lea foi ua faapena foi ia Samoa ia ua uma aso ia e tau sue po o ai le aiga la le e vave pusa ia e aki mai ai se afi e kumu ai se ipu ki faamafanafana ai le toeaina ma le loomatua. Ia ae a tuai, ia ua inu ua inu malulu lava le koko a le toeaina ma le loomatua ia po o se tipoti lauti foi po o se aua e le i maua ni tatou elekise i la aso e palaka ai le kipoti, a o nei aso, viia le Atua, faafetai foi i le faigamalo ua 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 uma atu nei, ia ona o le alualu i luma o le tatou, ua oo atu lava i tua le eletise, ua oo lava i o i Maomaga ma tulaga faapena ua maua ai le eletise. A o le pese la lea mo outou tina ma tama matutua, aemaise lava mo i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Pe afai e goto le va, pe. 2 minute ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia, Viiga o le Atua, saunia e le aufaipese o le Lesina o le Filemu. Momoli ai foi le faafetai tele i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, faamanatuina pea o tatou viiga ia si o tatou atunuu Samoa pei ona masani ona tatou pese faatasi ai pe a faapotopoto foi ia le atunuu i mea uma e fai. Ia o viiga lava ia o le Atua e lagiina e aufaipese, ia aemaise foi ia le aoga faafaiaoga foi lea i Samoa pei o latou lava na e muamua ai e viia ai le Atua e toe faalogologo foi i nei viiga, o la e pese malosi mai ai lau loomatua foi lea, foi le igoa o le loomatua lea na taumapeva ai lau i le kauga o le suafa o le loomatua sole. Ea, e o Telesia Sekolasi Tika. O uiga la e pese malosi mai ai foi ia le loomatua. Ia, leaga le leaga le matua lea, le suafa le igoa o le o le o le o le sagata. Leaga la taugata, ma le a tau loa faapea, na o sagako, na o sagako ma sagata. Ia o Telesia whina le Telesia Sekolasi Tika, ia o le o le igoa o le sagata. E tau ia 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 mo mea o ka malolo atu lou, o alii, o sagako. Ia e tau ia ia le kupa atu mai tai, o sagata. A o le isi tagata, ua sagako uma mea uma a. Ai Ka i tele foi tauga o mea a le tou Ekalesia. Leai, e lelei lava le malamalama aua o le taeao lea faatoa ala mai la e malosi le mafaufau, e avatu loa se toa fale aua ne i toe sese. Aua ne i toe sese ai se isi. E leai la le E tai tusa ma le mea lea, aua e pei o le mea lea nei a, e tai tusa lava le uiga o le mea lea, leaga ou te maitaua lava a, e saunoa loa se isi o le sagata a, ia po o le sagako, ia a o le tele lava o faiga le sagako, ae le iloa o le sagata e ave lea i a, ia a o le sagako e ave lea i le Papalii a, e pei mo mea o tagata e talanoa mo mea o faifeau a, ia o le isi lava tagata o le pei o le o faifeau e faatulagaga a, o susuga i faafeagaiga a, e pei e refer agai i le Ekalesia faiga lea EFKS. EFKS a, ia o le ao o Faalupega a, e refer agai i faifeau Sea ma le Metotisi a, ia a o lupe faalele le Talalelei a, e refer agai i Pakele Pei o le tulaga lena e kai faapea pa le mea lea a. Ae a tautala pe fetala ai foi le failauga, e te iloa le failauga, te iloa faasoasoa ia a, ia mea. A faapea o le o le faifeau la e o le metotisi a, e alu atu lava le isi sasa atu le susuga i le faafeagaiga a. E moni lava e tutusa uiga a, a o faaleoga o le mea se i tonu, o le mea lena e taua. Tausi Matagaluega metotisi. Ioe, o le mea la lea e taua ai tele ia tulaga lea, pei o lea ua e taua le igoa leaga o au friend, o friend a au a. A faalogo atu la e tau sese le faaleoga o a, ona ou oso atu loa la ia lea, na e sese. E la se eseesega o tagata ma, na le isi mea? Sagata ma le, ma le lauga la a le isi failauga talalelei a. Ia, nofo lava la i tua si ona toalua foi lea e fesoasoani e faamanatu mai foi lea se mea e sese ma se mea e galo. Lauga la lauga i tama foi ia e toatolu lea sa toni, sa tuu i totonu o le a. Ia, o lea la e a foi o Mesako a, Sataraka, Mesako ma Apetaniko a. Ia ua tau i la igoa o taulelea ia lea, ia ua, ua, ua galo i le, i le, i le, i le, i le failauga le, ia le igoa o Apetaniko a. Ia toe tau, ua repeat faatolu le Sataraka, Mesako, toe tau Sataraka, Mesako a. Ia la la e memo mai lava i tua le lomatua fai mai, Apetaniko, a, Apetaniko. O la e kaukau mai lava o Apetaniko a. La la vaai atu pei faaiu le niko o le mea la e fai mai loa ma le failauga. Ia ma Penitiko. Toe kiki ae palavale le atunuu. Tiga e faafofoga mai o lea e laulau atu e tai 82 tausaga o agai ou friend ia e maimoa mai. E ke nofo toeitiiti lava e palavale i le mamalu o le atunuu. E momoli atu le faafetai tele foi i lenei taeao i le mamalu o le atunuu mafuta mai Samoa, maleifua mai Samoa, ia ona o le faiga palota i le taimi ua tuanai. Ia, faafetai foi mo i latou uma sa taufetuli mai foi i le Vaega Faaupufai a le HRPP po o Puipuia Aia Tatau a Tagata, aemaise foi latou e na taufetuli mai foi i le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, viia le Atua e ui foi ina na malolo ia ma le o a foi, e le o tulai mai ia sui o le HRPP i le tulaga sa manaomia, ia ona o i latou ia na Na toe fai palota ia o sui uma le HRPP, ia peitai ane, ia ua le talafeagai foi ma tusa foi ma le faamoemoega sa faamoemoe i ai le Vaega Faaupufai foi a lea HRPP ina ia toe tulai uma mai nai o latou sui pei ona paua i le faiga palota i le Faamasinoga. Ia, ae momoli atu ai le faafetai mo i latou e sa palota, aemaise lava foi ia si tinā lea e afio mai tua i i i taimi foi na fai ai foi ana saunoaga foi Toleafoa, ia e te vaai atu foi o se tinā manaia se tinā tele lana tautua foi mo le Malo o Samoa, ia e ala i le tausi soifua. Ia, o a uma foi o ai e mamai, ia e fesoasoani malosi foi lea tinā. Ia, talitonu foi, ia o lea la ua faalogo atu ua le manumalo mai le palota, ua manumalo mai pasene o tinā. Ia, viia le Atua e tele auala e vaivai le tamaoaiga foi o le tinā e totogi ai le ekisi. Leai, ua ou leai atu. Ua ou leai atu faapea e vaivai le tamaoaiga. O la e savali atu tinā I luga i le Tulafono. I luga i le Tulafono, a, ma faiga palota, la e savali ana ia ia. Ou te le, ou te le, ou te leai i le mea lena, ona o lea ou te iloa, a, ana fai le mea lea na fai mai ai le susuga i le Taitai Sili Tuilaepa, e finagalo e fai se faiga faavae e tatala foi le a, ia ae limiti le tupe, a, ia masalo la o lena la e tagalelei ai le tulaga lea, a faalavelave la, o la e lava savali i luga o le laina. Aua e vaai la oe mo le manaia o le savali i luga o le laina, a, ae vaai la a faamaoni e savali i luga o le laina. Uiga na o le faafetai lea e tau fai atu Toleafoa. Ia. Ia foi ina le manumalo, ia ae faafetai i le alofa o le Atua e musumusuia pea i latou e alolofa, ia palota atu ma e tisi foi mo oe le tinā, ia po o oe foi le tamaitai. Ia, lea ua e manumalo mai ai i nei pasene e tele ua viia ai le Atua i Lana faasoasoa mai ia te outou. I, Faafetai lava, fai mai ia o la manu sini tole fua ma le tausaga. Vaai po uma ona inu ni lua aisa. Vaai atu le lua fiafia lava nei taeao. Ia malo le faasoa, faafetai foi mo le polokalame. Vaai la i le mea lea o fai atu ai. Ia la e matau mai le malu o le atunuu, ai o like it on. Faafetai lava o la manu sini, faafetai lava malo lava faatasi mai, faafetai le uso. Ia, malo le onosai, ia ae faamalulu atu leai e le ai aisa lenei polokalame. Ae a, e inu aisa. E le. Uai, ese le tulaga, ese le ai, ese le inu. E le se polokalame ai aisa foi. Ia, ua manaia foi ia manatu a Oloamanu Sini, e taua tele ona ua momoli mai ai foi le agaga taua o le fiafia. Aua o mea uma lava nei Alana e saunoa i luga o lou fiafia, momoli mai foi ma le faafetai. Ia o le agaga lena o le fanau a le Atua. Ia la le aoga o le matulia, e te iloa ai se tagata e ala faauu, te iloa lava le toatele lava o tatou, aua e le a le isi mea na e ala lava e loa e ola. E vagana la tagata e le i manao e toe ola mai, ia na ala mai lea faauu, a tatou uma na ala mai loa alu loa i le galuega o lou faatoaga. Ia pei o le tali atu lena leaga o lea ou te iloa, o le fai mai, ai, ai se aisa, a. Ko le mea le aisa e faigata ai, ai no. Ioe, te manatua aso ia o taua foi o pina le o la manu si, te manatua aso ia, ia, o le malolosi ia o ka kulou, malosi ia o ka kainifo e ai nei mea o aisa, a. E le ni aisa foi la nga le faasaina, a. Liki o asau ma le upu aisa faasaina. Aisa normal foi nga le a. Sau a ka ku a. Ia le taimi la le, e tau pai au se aisa ma kua leai a, kua magiagia au kulou ma le, kua magiagia au kainifo. Ia na, na vaitau tolu na na maua au pusa aisa i Samoa. Ia, e ese foi le tele o aikia a sa tagata Samoa. Na na maua au pusa aisa i Samoa, faatumu loa la le aisa na e foi lea e ipu foi ia e faatau atu. Faatumu loa lea na faatau loa lea tai $1. Ia, na ka alu lava la gali le poloka aisa. A la ua suamalie, tusa la ua gali. A faafofoga mai le mamalu o le atunuu. A la ua suamalie lava le poloka aisa aua la ua tumu le vailaau. Mea la lea, o loa manu sili, ia alu e gali so poloka aisa. Afai e le o i ai le fiafia, ia gali le aisa. Malo lava. Na i Samoa Toleafoa, na tusi mai foi lea, valaau mai lea o si au tama, o le tulaga lea ua i ai nei le pili o le eletise i Samoa, mataulia na, na vevesi lava ia, ia mai foi Samoa i talatalanoaina foi e le faapea ua alu i lalo se tau o se eletise lea sa folafolaina e le Vaega Faaupufai lea, o le mea lea ua i ai ua alu i luga, a, leai se alu i lalo. O le tala lena, ia lea foi na faamalamalama lelei lava e le tamalii lea sa i ai foi i totonu, sa afifio foi o ia ma faauluuluga o le o le eletise a o le i susu atu mo le faiga palota, ae le i fia faafio atu mo le faiga palota. O le mea lea, lea ua, o le mea fou la lea lea ua tupu mai nei i pili a Samoa. Lea na valaau mai ai si au tama, ia na foi ua e, ua e afio foi atu i le mea e aumau ai foi nei, nei tamai apaau i o i Moamoa. A. Tasi ai foi atu. Pe te manao e lua ai foi atu. E lua ia nai tamai fale foi ia o nei apaau a. Ia o lalo i le isi fale, ia tu ai foi le pusa aisa tatia a. Ia o luga i le isi fale, ia i ai foi ia le isi foi pusa aisa foi, tele foi a. Lua la pusa aisa i luga, tasi pusa aisa i lalo. Ia ma le ea malulu ma tulaga uma faapena e ono faaaoga ai le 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 eletise a. O le pili lava la e mafai, o le eletise lava la e mafai ona faatauina i le masina atoa, ia e $150 a. E ta mai la le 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 mataulia foi Toleafoa a ou alu foi i Samoa o le mea galuega lava lea e fai. A o le eseesega la o tatou ia e nonofo i inei lea e malaga atu i fafo ma nai ma nisi, e le o tagata uma a o nai isi a, e le iloa faitau a latou iunite a. O le o le eseesega lena o tatou ma latou. Ia o le aofai la lena o le o le o le o le kesipaoa ia e masani ona faatau E lou atalii ma lona toalua ma le fanau, 150 i le masina e ola ai latou. A, na fuafua lava lea o le ola i le 150 lea lea ua tulai mai e toe oo lelei lava i le taimi e toe tului ai, a, e le i uma lava le 150 lea. A o le mea fou la lea ua tulai mai nei Toleafoa, talu mai folafolaga a le faigamalo fou lea, ua e alu atu ua e iloa lelei lava e tagata ia ua latou faia mea ia, aiga e tetele latou faaaogaina o le iunite. A. O aiga la na e tetele latou faaaogaina o le iunite, a e alu la e totogi, pei la o le faataitaiga 150 lau tautala i ai, fai mai loa la lea o lau tamai Olive, ua ese foi le mea ua i ai. E na o le pau lava le mea o lo ta alu atu totogi lau 150. Ua le toe aumaia la ia te au lau lisiti lea e ta mai ma le aofai o iunite ia e maua mai i le 150. A o le mea lea ua tulai mai, ua na ona faapea mai lava, ia, alu e, o lea o le a ta, o lea o le a tuusao atu ai i totonu o lau mita. A. Gale! Vai, vai le ia, le sao lau tala. Le fai mai a Iosini, po aisa o aisa. Ia, faaauau saunoaga. O ma, ke silafia foi Toleafoa, o au a i ai se mea fou foi lele e tupu mai e le fetau i lou mafaufau, e vave lava galuluga lou leo. Nga lea? Ua oso la i luga le leo, ua kei le leo, ua kei le loto. Ia, Na ou vaai atu lava o la ua totogi lau 150, ae pau la lena o le mea o lea ua tulai mai, ua le aumai la ia te au le lisiti ou te alu e ta e pei ona masani ai, a o lea ua faapea mai, ia alu o lea o le a matou tuu atu ai i totonu o lau mita. Ia, ou fai atu, na, na, ia, na ou sau lava lea tilotilo ou te le iloa pe fia iunite. A, ia o au lava la lenei ua, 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 ua pisa. Fai atu, Ia, fai atu, o i ai sou tupe o i ai? Fai mai, i. Alu, toe alu toe vaai se isi mea e maua mai ai se kesipaoa. Ona e alu laia lea e aumai sau kesipaoa $10, pe aumai se lisiti, a, pe... Ia, alu loa fai mai, vaai, a $10, $20, e mafai ona avatu le lisiti pei, ae o tagata ia e malosi le latou faaaogaina o le eletise, E leai la ni lisiti e avatu e tagata na, ae tuusao lava i ai e latou, mai lea ua ou sau ma le lisiti o Toleafoa, se ta te le iloa po o le a lenei mea. E sao ai le pese a Suliveka, se a lenei mea. E fa wave o le mea. Se ua ka fia oo ai Samoa se i kilokilo aso galue fai le misa. O lenei e faamatala faamatala mai. Ia, ola fuafua la i ai i le 150 ga kapea i nisi mea ae faaola nisi mea pe a ua taugata le mai. Ia, ae matou te le iloaina pe o le a le umi e faaaoga ai le. Ia, o le tala atu lena Toleafoa. Ia, e manaia lava. Ia, o le auala sao lava ia. Ia, e uma loa fai mai, e o le a tu atu le alu loa lea alu atu. E alu atu loa i le fale tilotilo e kaisa loa, e leai se mea o ola. E leai se mea o ola. Toe aumai lau tupe. Toe aumai lau tupe. A leai sau lisiti, toe aumai lau tupe. E tiga la ona e alu atu i le fale e tilotilo atu, ua, ua matua leo lea e te alu atu i fafo e te le malamalama i iunite a. Ua, ia e toe sau foi, leai, toe faafoi mai lau tupe. Ou te manao i lau lisiti. Pei pau lena o le auala e Nuú. A vagana lau faapea mai ia te oe, o lea ua alu atu, sau nei lava e te alu e faasino mai ia te au po o fea. Ma le isi mea Toleafoa, o i inei ia tatou e mai lelei lava lau pili, ona e, ia, i le, i le tulaga la lea tau kesipaoa lea, e tatau ona aveifo lelei lava le, i le aofai o iunite lea ua, ua mafai ona maua i le $150 lea, se i tilotilo i ai le tagata e ana le, a lenei lava la faapea mai e alu e, lea o le a ou tuu atu i totonu. Ailoga se faiga e sao lea mea Toleafoa. E faamata ua iloa e le faigamalo lea e tuu mai Ia nei. tailo. Ia aua o le mea lena lea a le pisa i nei, a fai atu, o outou la ia, a, o outou la ia tou te, tou te, tou te fai mai nei i le mea lea. Ia, fesili la i le faigamalo lea i nei. Lona uiga la, e te nei faapea faigamalo, e tatau ona fai ni lisiti. Ioe. E tatau ona fai ni lisiti. E silafia foi Toleafoa lea e sa i luga foi o le faamasinoga le le faiga faigaloto foi lea, le taaloga lea o le loto ia tatou a. Lea foi na na molia ai foi ia nisi o alo o le atunuu, o e na galulue ai i le lotu, ia, aemaise foi ia nisi o alo o le atunuu sa latou molimauina le lē faamaoni o le faiga o le loto lea, lea, lea naga lea. Lona uiga la, afai foi la o le faiga lea lea o le a fai ai le eletise lea a Samoa, o lona uiga e tulai mai foi o se matua le faama... Se ko le afua se ua fia kalai lava vaa sa alu tilotilo se i molimauina le mea lea e vevesi mai ai nei si au fanau, nai au tamai olive. Ia, ou te, ou te oo lava i luga o le faatumutumuga i le finauina o le mea lea po o fea lisiti o le mea. Ia, ae vaega la oe ma le PSA e fia sue se avanoa e le maua se avanoa. Ia, a kaulia la o le PSA, ia o tatou, pei e manaia tatou ae fai le tatou leitio e ke tu ai lava i le tou famo ae lau le kalapepelo ma le kuluku. Ia, e leai se mea o i ai. Ou te iloa lava a ita ia, ia, ae o leaga o lea faatoa tupu mai, a, ae se i, lea na ou talosaga i le tatou tusitala, le Afioga i le Atatanoa i le Telesa, sa ou talosaga i le aso ananafi, pe maua se avanoa na te, na te, e pina le laasia ai le faapotopotoga lea o le PSA. Fia maua sina tatou talatalanoaga ou te iloa leaga o lea ua tatou talatalanoa i ai. Ia, a faapea lea fai mai atalanoa i po nei mo le ma fesootai ma atalanoa pe a uma le polokalame. A faapea faapea mai atalanoa lua ua uma fesootai, ia, it's a good news for us. A manaia lava le susu mai pea o le PSA i luga o le tatou polokalame, ae tatou fesili po o le mea lea e tupu nei. Matua le malamalama lava tatou i le mea lea e tupu nei, e lua story lea e i nei, e avatu i o i le faigamalo lea e i ai nei, e ese foi latou tala e fai mai, a, pei o le mea lena e ala ona upset le PSA. Ia lea la ma talatalanoa ma le afioga ia Alosio, Alosio Fina lea Mulipola i le aso ananafi, o ia la o lo o faapena ona sa ia aafia foi i mea o taitaiga o iuni, a, faapotopotoga nei ma mea tau o iuni, iuni. Lea la na maua mai ai le auala lea, manaia lava le mea o le PSA, me i tatou talatalanoa, ia a le o taeao po o talaatu taeao, po o le a lava le avanoa, e manaia foi nai tatou talatalanoa sao atu lava e saunoa sao mai le tupu ma alii o lo o faapena ona faafoeina lenei Matagaluega lelei mo le atunuu. Ia, malo. Ia, talitonu foi o lea ua toeitiiti lava oo i le tatou talatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ae manaia foi la pe a oo ina maua mai ia se tatou feiloaiga lelei ma le tatou Taitai Sili, se i tau fesili atu i ai i nei elekise ua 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 talanoaina mai Samoa nei eletise pe, aua sa ou fia fesili ai ia Atanoa i le tulaga lea e molimauina mai e nai au tamai olive, ia ae tafio la e kafefe o sao ai le le tala a le isi loomatua na ona tu mai lava o malo. Ia tele mea o le leai o se meaai leai ma se ki fai mai le tala a le loomatua, ue tafio la e kafefe e kafefe e loka masiasi e. Aemaise tainoino e. Ia ae pese lea e tavai foi le tatou talatalanoaga. Atonu lava ua tai fesootai mai aua lea ua toe ua 23 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Atonu lava ua tai fesootai mai foi le tatou taitai, ia ona manaia foi lea o le tatou faalogologo ma le faafofoga i le mamalu o le atunuu i mea o lo o tutupu, aemaise foi le faaiuga o le faiga palota faatoa mavae atu nei pei ona outou molimauina le O lea e fai mai alii le tapese vai alu tapese se taunuu mai loma le afa le ono. Le fai mai susuga ia Savelio Fina le a o le a o lea e saunoa le CEO o le EPC o se faamama-avega i tagata mea ua pau ai le 20% mo se manuia o tagata lautele. Ia, o i la, a, ou te manatua ai le faaaloalo a le, a le, a le toeaina lea, a fesili atu tagata i le toeaina, ua mai lau pisinisi. Ia la e tilotilo atu le tagata i luga o le sefe o le, a, o faka o le pisinisi a le toeaina, leai ma ni oloa, a, ae sau loa le toeaina aumai le tusi mai, o lea e polofiti i tusi. O la e sao le saunoaga a Savelio. Sao lelei le saunoaga a Savelio leaga o le tasi lena avanatau a le vaega lea. A le FAST, o le a pau le 20% o le mea o le eletise. Ia, ae o le mea lea ou te tautala au ia i ai, o le avae o le faamaoniga o le pau. A, avae le faamaoniga o le pau aua leaga o lea ua totogi le $150 mo, mo le eletise. Ona avae loa laia lea i ai o le faamaoniga o le pau pe fia le mea lena ua pau ai le eletise. E ala lea i le avae o le pepa tusitusia ia ona faitauina lea iunite ma tulaga faapena lea ua le iunite tuai sa maua e lau nai ou tamai olive ma le iunite fou lea ua maua i le pau lea le 20%. Ia a o le faalavelave o le tala lea ua avifo, ia alu loa o lea o le a tuu atu e matou. Faafefea la ona iloa le mea lea? Faafefea ona iloa le pau lea 20% lea? Lea la e fai e le vaega lea i tagata e tetele latou faaaogaina o le iunite. Lea la faatalitali ia Atanoa aua e tasi lea faamaoniga aua e tele foi iunite e faaaogaina foi e Atanoa i lona ia foi ia ai. O le a la le mea Toleafoa ma Savelio ua ua le ua le ave ai se lisiti a le a le $150 ia ae ave na o le lisiti e le $10 ma le $20. Ia o le tulaga lena lea e fia fesiligia pe e e faigata ia o lea mea, mea lea ta te itaita ai lava. Faigata ia o lea mea o le olegia o le malu o le atunuu. Leaga e le valea uma vale e fai mai ai ia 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 si toeaina o Ekuale. Ia e tatau lava ona faamalamalama lelei ia ia mea ma ma ia folafolaga sa fai. E leai se mea o le a le lisiki ai le 150 ae lisiki le $10 ma le $20 Toleafoa. I, ia, pei e faigata ona fai atu se manatu a Ainuu, ona e ta te le i alu i Samoa, a, a o mea ia lea e te vaai atu lea e fai mai nai ou alo mai Samoa, ia e faigata foi la ona fai atu se tala a Toleafoa. Pau le mea lea ou te iloa e au ia, a, a faapea o le tulaga lena, ia e lelei lava le ave sao lava i o i le Malo, a, faamolemole faasao mai le mea lea, o le mea, o a mea e fai lisiki, o a mea e leai ni lisiki. Ua iloa foi tatou Samoa Toleafoa, e i ai nai isi tagata foi e le malamalama latou i mea tau iunite ma tulaga faapena. E i ai foi isi ituaiga tagata tatou i Samoa Toleafoa na ona faalogologo lava na ioe lea, a, ae leai ma se tau malamalama. O le tulaga la lea Toleafoa lea e te faanoanoa ai lava au ia i nei mea o folafolaga le taunuu, folafolaga e le faataunuuina lelei se taunuuga e ono manuia ai le mamalu o le atunuu. O lea na tatou iloa uma lava ma fiafia foi ma faafetai, 20% lea o le a pau ai le eletise faamama avega i le mamalu o le atunuu. Ia lea la lea ua sau lea mea fou, o le tagata o aiga e tetele latou faaaogaina o le, ia leai ni lisiti na o le tuu sao lava i totonu o le mea fou la ia Toleafoa lea pei e kinakina ifo ai lou loto i ia ituaiga mea e le manaia mo, a, aua pe ana faapea la uta i Samoa ae tulai mai se mea faapea, ia, ou te matuai finau lava, ta mai lau lisiti, mai lau lisiti se i ou tilotilo i ou iunite pe sao le mea lea tou te fai mai pe a. Ou te le mafai ona ou tuua le ofisa seiloga e aumai le mea lea ou te malie, ou te manao ai Toleafoa. I, pei o le, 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 le mea lea e te mafaufau ai lea e sao. A o au a ou alu i Samoa, a, o tatou Samoa, ia o latou lea e tu mai le, ia le tinā lea a faigaluega, faigaluega i le, i afina le i nai ou matua i Samoa. O le mea lea fai atu, ua, ua e kako mai, toeitiiti lava uma tatou cash power. Oh, ia o sau loa lea mafaufau fai atu, E, o lau fitaga e au ia i le taimi lea ou te nofo ai i Samoa, a, talia ai le ea malulu, a, sa ai sa latou fitaga e au ia, o latou loa, e fia le mea e, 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 e alu ai le tatou cash power mo le 3 masina, a, faapea, a ou te sau, a la e on on ai lava, o la e i ai ou matua la e on on ai lava, e fia le mea e alu ai le tatou i le 3 masina? Ia, e $50, $50, e 3 masina, ia, ia, ia alu loa. Sau loa ma le, ma le mea fai atu, ia alu loa e ta, ta, ko mea na, a, ou te le i sau ua uma. Na fai mai foi e 3 masina, a, fai mai, ia ese lava mea a tatou ia. Fai atu, ea, fai atu, alu loa ma le $200, alu e ta atoa ma le a le mea, lata mafaufau fina e, e, e sao lava le mea lea e te saunoa ai. Ia, e eseese foi lava le faaaogaina o nai aiga i paoa i Samoa. A, a o le manaia o le mea lea o le, o le, o le mita lea, a ia te au, E limiti ai le isi tagata faiga le ua galo ona pe le paoa a. Ia, ia au mala le $10 na le totogi ua uma foi a, i lo lou alu ae alu faasoloatoa. A o le mea lea e te saunoa ai o Ainuu, ia ou te iloa foi e sao lelei lava lou faasea mo le mea o le pelogia a, olegia, mo le mea o le olegia, olegia le atunuu i le fai mai o le a pau le paoa. Ia ese foi mea ia sau, lona uiga sa tatau ona tuu loa le pau, tuu ma le pa, ua pau lava, a. Ioe, sa tatau ona tusi loa le lisiti, e le tatau ona taua o le pau le 2%, faaopoopo ai le A ma le mea e alu i luga o le A, a. Ua pau lava, a. Ia ona malamalama foi lea o le atunuu. O le atunuu e malie lava pe a malamalama se mea i luga, a. Ua pau lava i le 20% i lenei vaitaimi. Ia, malo, malo faafetai. O le mea foi ia ia tatou te talanoa ai afai o le mea lea lea o le a tupu, o le mea lea lea ua tupu, ia, e tatau foi ona toe tagatagai ma silasila totoa foi le faigamalo, ia, alofagia le Malo o Samoa, e le tutusa uma tagata. O isi aiga e tu ai le tuaniu, a o isi aiga e gau tuaniu. A o le isi aiga e kilokilo i tuaniu. Toe leo lea toeitiiti a fesootai mai le Taitai Sili atu lea pa. Fai fuafua foi ia le tatou faigamalo mo nai aiga e faalelava le tamaoaiga, ia ae aua le toso ai i luga i le mea la e nofo ai isi aiga, aua o le mea lea e tupu ai le ola matitiva Toleafoa. Ioe, ia lea se te vaai atu le fai ia fetauiga a le matou vasega. Ioe, ua toe eseese foi le matou vasega. A, o le taeao nei sa tau faapea, o Lupe sa vao eseese lenei o fuifui faatasi. A vaai atu, o Lupe sa fuifui e tasi lea ua felelei ese. Ia, e te silafiaga foi oe faapena foi le feiloaiga faa isi foi atunuu, a, matuai fetaui lava pe a feiloai ae le iloa la e fiafia, a. E le pē matou a, ko lia na au le fai lau pito Niue a, aso ia i Samoa ka laitiiti a, au vaai nei omai le matou aiga whina lea aiga lou tina Niue a, fai mai leva tele na koe ta te le toe feiloai ku'i oe a, kau a se ku'i ia mai leva tele ae toe ku'i a faapea oi sole ese foi ia koe ngā faafeiloaiga. Ia, a talitonu lea ua toe 29 minute ta le itula e 7, ia o le pese lea, le viiga lea o le Atua. Ia, aua foi lau faafofoga mai Samoa, ia, masalo pe ua tai fesootai mai foi le Afioga ia Atanoa i se avanoa foi o le Taitai Sili. Iesu e. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese le sino o le filemu pei ona outou faafofoga mai ai. Te faalogologo atu lava o manaia mai lau ako mai le pese lea Toleafoa. Ua manino e lau ola o leo leaga ua ala. I lea la ua fina le ua e nofo nei ma lau mai lau leo leaga i luma o le atunuu. Ia lea foi ua koe nofo ma koe vivii. Lona uiga a uma tutu loa ka leo i luga koe tuu i lalo a. Malie le mea, ia saunoa mai. E, ina pei uma se mea ua mao lea na e pese mai ai lou falo. Ai! Ia, e malo Toleafoa e leai o ua ia tala a o le viiga o le Atua. Ia o le a lava le leo ua aumai e le Atua ia te oe, ia, mea sili le ma le taua faaaoga e lelei e viia ai le Atua i siufofoga o le fanau a le Atua. A, ia la e silafia e le Atua le leo lea ua e leo ai. E matalia foi le saunoaga Taitai Sili i le isi aso tatou talatalanoa, a tau fai atu ua le toeaina ua e tau le lava mai, mai se o au eki mea na a. O le malie ia o mea faapenei, o le manaia foi a. Mataulia ae alu e fai se mea ae pue, a, ia ave atoa ia lou tagata, a, ua le te iloa e mavae atu lou leo lelei, a, e te mataulia o lou leo lea, o le 20 tausaga talu ai, a, a o le mea sili faafetai, la e soso ai lau leo, la lava e maua lau leo. Pau lava le mea ia e fai le i lau, e sao lelei ia oe, a, ia te au ia, pau lava le mea ia maua le agaga, a. Ioe. Leai lava se aoga loleo pe a le maua le agaga, a. Pei e tala a le isi faifeau na ou faalogo ai anapo na ou matamata i luga o se polokalame anapo, a. E tele lava tatou e i ai le taleni, ae faalavelave e i ai tatou e i ai taleni e leai se faauuga, a. Lona uiga, e i ai ma le faamanuiaga a le Atua, a, le Agaga Paia. Se le faasao mai i e whina le, le, e whina le, le, ia Usini, a, mai, mai, Na faatalanoa mai le tuafafine ia Amelia, finale, fai mai le, fai, fai le amiotonu, e o la e sese le afioga ia Toleafoa, o lea ou te fai atu i le vai lea na faatatalanoa mai ai le tuafafine ia Amelia, o le Asia, a, Asia, le igoa o le vai, ae le o le aisa. Faamalulu atu lava Oloamanu Sini, ia e sao lelei, a, o le vai lea o le Asia, ua afea, tasi, lua, tolu, tolu, a, ua tolu nei ou imaga, a, e vaai la lou malosi, a, ua ou fiafia, e sao lelei le feedback a le vai lea, a, lona uiga la, ia o le vai tonu lava lea, ua avatu e sao lelei lava le saunoaga a Oloamanu Sini. Ona ou vaai atu loa i le aisa, a, ia leai o le Asia, a, ia, pei o le manaia le feedback. Ia, fai lau faamaluluga ia Oloamanu aua o oe lava na e fai mai o aisa. Ioe, lea na ou fai atu e gali sana aisa, a, ia Oloamanu, ia faamalulu atu, ia fai na ua sese Toleafoa, lona uiga pe leaga lau maka, a. Ua fai le maka ma sese, ia, mea la lea. Leaga le isi mea, toaga e tului ou fofoga i le Asia. Ia ua talo lava la na tului ou fofoga pe ua tau leaga ai lau Koe se maua le akaaka e leaga ai le vaai. Te silafia oe Toleafoa. O tatou talanoa ai lava i luga o nei mea a. Faamalulu foi i le mamalu o le atunuu pe a paopapa foi ni mataupu ou te tautala i ai. Moi le. Ae ala ona ou tautala i nei mea Toleafoa, ona o mea ua leva, leva na tutupu nei mea a. A nei ua toe lagalaga, po o le a le aoga o nei mea i le manuia o le Malo o Samoa a. Ke le iloa po o le a le aoga o nei mataupu mo le manuia o le Malo o Samoa lea ua toe laga mai. Tilotilo foi i luga o upega tafailagi, ae sa ou faalogologo foi o toe la taua ai foi e le e le e le le afioga i le sui usufono ia po o le susuga foi ia Laauli i le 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 maliu o le sui usufono lea a le matou faaitu i o i Salega o Luagalau a Toleafoa. O o o le taimi lea sa ou i ai i Samoa na ou usufono ai Toleafoa, na matou lagona uma le faanoanoa. E le gata o le faipule mai le matou faaitu i Salega, ia, a o se tagata foi e aoga i totonu o le Ekalesia Metotisi, e ona foi ia auaiga o tagata loga o le Ekalesia Metotisi, sa matua matou faanoanoa e le i oo se matou tausala tinā sa i ai tonu i le aso lea, a ua uma ona matou tapena a matou teuga, ia a ua toe tuu lelei ae matou faanaunau manu ma faanoanoa i le Atua, a e uiga i le maliu o le Afioga i le Sui Usufono ia Luagalau, po o le susuga foi o le failauga a le Ekalesia Metotisi. A lenei Toleafoa ua galo, ua galo, a lenei foi ua toe lalaga mai ma toe tuu mai i luga upega tafailagi ma le faaupuga faapea, o Tuilaepa le mafuaaga o le maliu o. Le a le mea ua toe laga mai ai, a o tagata ia sa nonofo ai i totonu o le HRPP ma tupu ai le mea lea i le vaitau tonu lea. O le a la le mea na gugu ai ia tagata a o vevesi ia aiga e fia maua le tali sao nei? A Toleafoa, ia, talu ai leaga lea ua vaai atu pei ua manaia mai ua tau vilivili mai le tatou, ae toe faamoe mai i lalo le mataupu lea, se i talanoaina pe a uma, ia pe toe talanoa foi i se isi aso. Ae o lou faanoanoaga lena lea e i ai, tusa lea pei ua toe fafagu i luga i nei tagata le maliu, ua leva ona uma ona falelauasi ua pala foi ponaivi se i vaeane foi, ia, tulou foi le faafofoga mai foi a le mamalu o le atunuu. Ae malo le soifua manuia le ataatanoa o le telesa. Alofa, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o maua mai a tatou faasalalauga i lenei vaega o le taeao. Talofa Toleafoa. Talofa foi. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le Ataatanoa o le TSA. Lea ua tilotilo atu ma matau atu sulu o le tino pei e ua pogisa atoa le isi pito lea o lo. Ae malo le soifua ma le lagi manuia. Ou te iloa ia. Ia, ia faamalo atu foi le soifua ma le lagi e manuia lenei taeao. Ia via pea le alofa o le Atua i lona agalelei ma lona alofa ua tatou aulia mai foi lenei taeao fou. Manuia ia outou le matamata atu i Samoa nei, ia o lo o faapena foi ona maualuga le aoina o le masina ia te oulua i lenei taeao. Malo le soifua. Ia, tau foi faamalo i le alofa o le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa. Ia, lea ua vaai atu i le malamalama ma ua vaai atu foi i le ataata mai o foliga lalelei i lenei taeao fou. Ia leaga o le ataatanoa o le Telesa. Ioe. Oi sorry. Ia mas patipati, mas patipati e lea ua. Ia, i le agaga faaaloalo, le agaga faaaloalo tele matou te faatalofa atu ai, Sini Ausetalia nei, lau Afioga i le Taitai Sili, Papa Setui, Auelua, Fatialofa, Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi i lenei taeao fou, le aso mulimuli o le masina lona 11 o lenei tausaga 2021. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, faafetai i le Atua o lo o maualuga le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa. Malo. Ua matua umi tele lua lauga i lenei taeao fou. Leaga o le taeao mulimuli o le aso 11, o le masina 11. A o tau matau atu, talu ona amata mai le lua introduction. Alu tua i le pa o toe foi mai le. Ia, o lea foi e fuafua i le mamao o le mea e te afio mai ai. Ioe. Fekau ia lau, fekau ia lau taunuu mai ae uma loa ma faatalofa. E, o au nei ma au faiga polokalame. E feita ia ma faaaoga e isi. Fai mai o lou le mafaufau. Malie lava. Ona e tatau ona ou faatulima, a. Ae, ia o ai na te toe faaopoopo ni mamalu. Malie lava. O le mea ua totemia ai le tele o tatou mea, a. O le umaga ua alu, ua alu upu i le tatou nofo lava tatou ma toe vivii tatou. O tatou faalupega e oo i luga i le lagi. E oo ane i le aano o le mataupu ua, ua, ua tau tulimomoe tagata. Malie. O le a amata loa le tatou talanoaga. Ia, malo, malo lava le usu i lau Afioga i le Taitai Sili. O le agaga o le faaaloalo. Ia, ona ana leai le upu lea o le faaaloalo, ia e le mafai ona fai se mea faapena. Ia, o le agaga o le faaaloalo e faigata. Ia. O le, o le, o le faaaloalo lea e sao ai ma le tele o isi mea sese. E mataulia e masani lava ona e saunoa i le Faatusi Paia, o le faaaloalo fai mai, vanaga la tagata e le mama le loto aua fai mai, amuia e loto ma aua latou te iloa atu le Atua. Pei o le agaga lena. E oo foi a oo loa ina lauga Iesu, e leai lava ni, ni, ni upu foi lele, ni upu e Teuteu. E, e viia ai le lalolagi. E na ona amata le lauga a Iesu, tu sao mai loa i le au Isaraelu. A, a ua ala ona ou fai atu, o lea te lua talanoa mai i le faakerisiano. A kerisiano foi ou te nofonofo ma. Ia lelei, e tatau lava ona malo Papa Steve. E tatou te aoao i le faakerisiano, tatou aoao i le faapapalagi, tatou aoao i le faaleaganuu. A, ona fuafua foi lea o le siosiomaga lea tatou te i ai. Ia, o lau lena metotia. E i ai le, e i ai le a foi le, le fono tele a sa, sa ou taitaifono ai. Ia, oi leai, sa valaau mai ai ia au ou te alu atu e fai se upu. Ia la ou te Minisita i le taimi lea. Ia, ona o ia ua ou Palemia. O sau loa lea o le Taitaifono o le Komiti gafa tonu lava ma le mataupu lea o femalagaaiga. Talanoa mai kau le lile o Vui lea e faamasino. E sau loa lea o Vui ma talanoa mai se manaomia lau Afioga e te afio atu e fai se upu, se lauga aami. O upu na, o le tele ia o upu tau faasee a tulafale. E tusa lava pe na o tolu au upu e fai mai o le lauga na aami. O le tau faasee. O mea tau faasee uma la, ua leai lava ma se mea ou te le i foi mai ai. Tasi e foi atu. Ua tumu le fono. Ua tumu le fale o tina. Ia, tulai loa le le alii foi lea, le tulafale lea e faafeiloai le lautele o le atunuu. Lauga ia, lauga ia, lauga faa-Samoa. Paia o Samoa i ona tulaga faalupe. Ia faalupe loa ia Tumua ma Pule. Uma ona faalupe, toe faalupe ia Amerika Samoa. Uma loa faatoa liliu mai loa foi i lau au o le aso. Ia, o le a o le a fai tatou faigalotu. O le faifeau la, lea sa faigaluega i le Malo, a sa faigaluega tonu ai le mataupu lea o le o femalagaaiga, ua maliu si toeaina. Ia alu atu loa le faifeau le lauga i mataupu silisili, a ua fia faaali mai i le atunuu lona atamai. Ae pei ua nofo ma faaofo tagata o le faifeau, ae atamai Tulafono femalagaaiga. O lea la ou te nofonofo lava ma ou akaaka. O lea ou te faitaua ma mafaufau o le mea o le fia iloa. Ia uma loa lava o le umi ia ua oo i mea e le tatau ona oo i ai, uma ona faa-Samoa toe ganu. O le tasi lena mataupu maoae lea ua i ai nei. E tiga ona tilotilo atu na o Samoa ae feganui lava. Toe ganu. Ia, a lea la ua avatu lau lauga lea na tapena e le Komiti. E toeitiiti maua le 20 lau pepa. Ia uma loa ona lauga le faifeau, le isi lauga umi, na alu ai le isi afa itula. Afa itula le failauga Samoa, le lauga faa-Samoa, afa itula le faifeau. Le alu atu loa le Taitaifono, le alii la o Vui lea e faamasino nei, a. Ia faaali foi lona ia atamai i Tulafono o mea tau femalagaaiga. A o lea ou te nofonofo ma ou tilotilo i lau lauga, a, o lea ua lauga ai le aufala ia. Ou tago kolosi, ou tago kolosi, la ua uma ona lauga ai le faifeau. Kolosi le isi vaega lea na lauga ai le failau, kolosi loa le mea lea ua lauga ai ia Vui. Kolosi, kolosi, ia, ua kava uma la e Vui mea sa tatau ona lauga ai, ia, a. Ua faauma loa lana lauga faapea loa, o le a outou faafogafoga, o le a pau le malelega mai le Taitai o le Malo, mataupu maoae, o le lauga na aami faapitoa. Ae manatua la, e uma lauga a le aualii lea, ou te vaai atu lava i tagata ua mavava le toatele. Ua uma le lauga lea ua tumu le inoino i le uumi o nei lauga. E leai lava ma se isi e paki. Uma le lauga lea, leai lava ma se isi e paki. Ae ou te tilotilo atu i le toatele o tagata, e leai lava ma se isi o isi ua tau tulimomoe, a o le taeao lea e a foi, aua foi e te iloa, e te iloa lava i foliga o tagata le lelei ma le faaletonu o lau lauga. A. Ia, mai loa lea, o le a outou faafogafoga nei, o le a saunoa atu le Afioga i le Palemia. A. Ia, tu loa i luga, ou fai atu, ia, o mea uma sa ou fia lauga ai, o lea ua uma ona lauga atu ai le toatolu lea na muamua atu. Ae toe pau lava le mea lea e totoe, o lou faapea atu loa, ua tatala aloaia le tatou fono, soifua ma ia manuia. Ua leva ou le laua ma le faia ma le lauga lea na tapena mai. Ua iloa loa le mea na tupu, ua tutu mai lua tagata ma paki. Ua fiafia atu tagata, ua sili atu ona fiafia tagata i le le fia o sau lauga. I ngā taliga i le aualii e muamua atu. A le mea lea o le fai lauga. A e tu e fai sau lauga, e le o le ia e faia se lauga ia malamalama tagata ia a i lau feau. Ae le o lou tu i luga e faaofo tagata i lou poto ma au upu. E le o le mea lena. Afai e te manao o se mataupu ogaoga, e ia e faaaogaina upu e faigofie ona malamalama ai tagata. Ae le o lou alu atu faaali lou atamai i lou poto i upu a le atunuu. Malie lava. Ma moi ai loa lea o le tala ai foi a le fesili a le isi a le isi reporter i le isi alii, ua lauga le toeaina o le nuu i le fono. E faapea atu loa la o le reporter i le matai lea, e sau faalogo i le lauga. O ko le matua maoae o le lauga. Oh. Manaia te o ko matua manaia o le lauga. O e malamalama i mea la e fai mai ai upu la. Matua ou le malamalama ai se mea. Ia aua a oo loa ina fai upu o le fono, a. Ia, o le taeao lenei, o le taeao i le alafai mai faguga lelei. Malie. Ua kau mai le vaagatiu le vaagakau. Malie. Ma o lago o le vaagafao a folau. Ia lea la ua autilo le alii lea po o fea le vaa. Ia. O lupe foi sa vao eseese, a lenei ua fuifui faatasi. Koe au kilo po fale la e kaukau ai lupe. Malo Papa Stui. O ka liga fialogo i le fofoga ma le malu o lou fofoga lafolafola o lenei taeao. A ou kilo le alii lea po o fea le mauga lea. O toe o le upu nai le seuga i Salafai. Se ua kau mai, oi ua sikogi le seu lagatila, ua apo le faapulou tualima. Ua malo fai o le faiva, liliu le alii le autilo po o fea le tagata seu lupe lea. E toe foi ona momi ai upu i le tulagi lea. E te paia loa le pa i fualaga, sua le tunu aua le alii o aiga. Malie. E autilo po, e autilo po, po o le a lea mea po o i ai se pa o. E uiga lena o lau faamatalaga. E matua le malamalama le toatele pe a oo i upu o fono, ia ia, o i e faatoa maua ai upu ia. A o le taimi lava e interview ai le toatele, oka, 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 oka. Ia, o nei mea o le interview o tatou mea, o mea papalagi. E i ai le aso na interview ai au i le 2AP. Na ona faatalofa mai lava, fai mai le, fai mai le upu a le alii, ia, faatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa, Samoa o faafogafoga mai i itu e fia o le tatou atunuu, faatali lava, faatali. Ua te i lale alii, faatali. O ia ta te talanoa na o taua. O ai lena e e te talanoa mai ia te au. A o ai lena ua e faatulou i ai. E leai lava nisi. O le taimi lenei, le iloa o lea alu i luga o le ea. Lona uiga, e le iloa pe na o taua lava. Lea e fai le ta polokalame. Ma segasega mau o la e fia television. Malo le. Ioe. O upu amata ai le tatou taeao. I. Ia, o lea la outou tala faapapauta atu ia te oulua. Ia, lelei. Ia. Ou te... Sau pea oulua i le ta. Ia. Sau pea oulua i le ta, ti atu ia oulua. Ia, ua lelei ia Papa Stui, o le tulaga maualuga lava, ia, o le viiga ma le faafetai lea ua uma ona sula, ia, o le fiafia tele le toatele lava le matou Maota Samoa Viiga o le Atua o lo o faapena ona faatasi mai faatalitali i lau Afioga e tusa foi ma le tatou misi le tatou polokalame i le Aso Sa, a o lea ua toe aumai uma lava e faatalitali i lenei aso. O le viiga lea i le Atua. Pau le mea, ua lea ua e saunoa i tulaga nei, ia, e tutusa le mea lea na folafola e le susuga ia Laauli, e a, o le a tufa atu miliona, a o la e fiu tagata e faatali po o fea miliona. E tai tutusa lava la ma le mea lea ua e saunoa ai. O lea lava kolosi ai le tele o fesili, a, o lea ua kava uma e lau saunoaga lau Afioga i le Taitai Sili. Lea ua kava uma, ua kava uma le tele o au fesili na tuu e tuu atu. Ia, ae lelei, ia, e saunoa mai ia lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa i totonu iinei i Ausetalia i le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma fans uma o le HRPP po o lau Afioga Ua matuai fiafia lava i le tulaga ua tuanuu mai le palota. O le latou talitonuga, e le o maua e le vaega lea le 2/3. Lona uiga, o le la lava e malo lau Afioga i le faiga palota. E mafai ona e saunoa e faalautele le tulaga lea i le fiafiaga lea e i ai matou i nei? O lea faatoa faamautu anapo ia faitauga faaiu. I. E manatua la e toatolu ia le vaega le la. A. I. Lena malo. Ia faaopoopo i ai ma le sui foi lea o Falealupo lea na tofi e le Faamasinoga. E le Faamasinoga. I. Ia, o le iuga lena na fai e le Faamasinoga, a o le i faia le faiga palota, o i ina na matua tele ai le afaina o le matou vaega. Malie lava. Lea ua iloa foi toatele, a, I. toatele foi lele e e alu atu loa ni iuga faapea, ia e ono tupu ae ia, o lona uiga o le tulaga foi lea e maimau foi le taimi e palota ai i le HRPP. E i ai tagata e faapena mafaufauga. Ka te faanoanoa ia. O le mea matautia i le faamasinoga lenei, ua le faataua e le faamasino, faamasinoga, faamasino sili ma le tamaitai o Mata na faia le faaiuga, ua la le faatauaina. E na o le tasi lava le faamasino sili e na te iloaina pe na fai se tautua a se tagata ia te ia, na o le faifeau. Malie lava. E na fai se tautua e pei ona tasui ai e le vaega le la le Tulafono, ia faataua le tautua faaekalesia. E ui la e tusi ai le upu matafale. Ia, e eseese ia ia le tele a o le ekalesia EFKS. O le tamā ma le tinā e faaulu ai le matafale. Malie. O le fanau uma la, e alu uma ia i lalo. O le tamā ma le tinā. Ia manatua, a tutupu ae loa le fanau, ua o e faigaluega. E tasi lava le latou tafale. Malie lava. Malie lava. Auala atu i matua. Manatua la e leai ni tupe a matua. I, moi lelei. Fai le fanau ia le matafale. E tau uma ia matua ma le fanau atoa. Ia, aua o se mea mataga, le fai eseese, sau le le a foi le Le atalii. Taulaga a le matafale a le atalii e 20,000. Ae sau le matafale a le tamā, na o le $20. Malie lava. Moi lelei. I le faataiti la, talitonu foi e faapena foi le ia le metotisi, e matua mataga nei mea. Ioe. E fai lava la e matafale, tasi lava le matafale, e alu uma ai. Ae o le faaupuga a lautele, o le tautua. Malie. Tautua lea, e leaga nofo le vaega lea o le Malo, ma tuu i ai le mea lena, ua faamalosia le ia le latou ia le upu lea matafale faataga. Pe fea lava le mea e fai ai, ina ia sao ai le latou sui, sau mai Aleipata. Fai faapitoa la le teuteuga lena, ina ia sao ai le latou sui lea mai Aleipata lea, le tama o ai foi o Fale Mavaega. Lea la ua sao ai i luga o le togafiti na fai a latou. Lea la ua sau ai loa ma le tama lea a matou, ae o ka nofonofo loa la e o le vaega lea, se i tapuni. A tau na fai le mea lea, i luga mai mo mea o le faamasinoga o le amiotonu, aua ne i taofia le aiatatau. A ua faatalitali lava le vaega lea, se i tapuni ia ia sui. I, faauluga o sui. Ona loa la ea, fai loa latou talosaga. Faaaoga foi lea e le faamasinoga le mea foi lele o le leai o se apili ka aalo ai ma fai ni faaiuga e le talafeagai. Malie lava. A o le faaaogaina o le mea o le common sense, faaaoga tatau. E iloa ai lava e le faamasino ia le mea tatau ma le mea e le fetaui. O lea la ua fiu atu lava si tama e finau atu, o la e fai lana tautua i le Ekalesia. Ae ua leai lava. Aemaise o lea e alu atu le faifeau EFKS ma tautino le tele o mea fai a le tama lea i luga atu o le latou matafale e tasi, lea i ai ia, i ai ona tuafafine, ae tasi lava na o le tama. Malie lava. Lea alu ai. Ia, ua le talia ke aga. O lona uiga la, pei e lau matau, ia ai seiloga e afio mai Iesu e faamaonia ni mea faapenei ona faatoa talia lea. Malie. O le matou la lena vaai faale-tagata, vaai faaaoga ai le common sense, o le faaaoga o le faautautaga tatau, aemaise o le alii lea o le Faamasino Sili, sa loto Tahiti, lea ua loto Pope, malamalama i le faa-Tahiti, malamalama i le faa-Pope. O le faa-Pope, ia na te lua malamalama lelei ai. E mafai ona faatino lau tautua. Ma faaletonu mai foi tatou initaneti, maumau le tatou polokalame. Ae talitonu foi Toleafoa, ia, manaia le saunoaga a le Taitai Sili Toleafoa. Lea lava foi sa tatou matuai poleina lava le mataupu lea ua toe saunoa mai ai le tatou Taitai Sili. Ia, ae talitonu foi e leai lava se isi e le ofo, a Toleafoa. Leai lava se isi e le ofo i nei ituaiga o faaiuga o nei faamasino. A au la, o lea se i uma le saunoaga a le Susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ae ou te ofo i le pea o le internet. O le matua ofo. E ola lava tatou internet pe a ta talanoa, e talanoa mai loa le Susuga i le Taitai Sili. Pe loa. Pe manaia foi pe a toe faaauau ai i le telefoni pe. I, lea toe, aua e le masani lava ona pe le internet o le, i o le maota o le foi le Susuga i le Taitai Sili. Ia, e leai se eseesega o le mea lea ma le, ma le, ma le taitai foi lea a, lea na avatu i ai le tala ua, ua maliu, ua, ua leai se Iesu, a. Ae fai mai le taitai, Ia aua ne i tou, ne i tou talaia faapea ua leai, ua toe tu Iesu, a ia outou talai, ua omai magaoi. A. Ia outou talai atu ua omai ona soo magaoi atu lona tino. E musu e talai le tala moi. Ua toe tu Iesu, a, toe soifua mai Iesu mai le oti ma le tuugama. Ae mananao e talai le tala, ua omai le au soo gaoi le tino, a. Ae le mea talai ua omai tape le internet. E pei la o le tulaga lea lea ua tatou i ai nei. O lea e tau faamatala mai le mea. Ia ae ui i lea, ua malamalama uma le mamalu o le atunuu. Foi e aumai foi le faasea foi ia ma le finagalo Taitai Sili, ia a o lea ua matuai uma ona tatou puleina le mataupu lea. Ua oo foi lava i le Afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo, saunoa mai foi lava Polofesa latou, a na le maliu uma lava ona ona tina, a o maliu lava muamua le toeaina, a na le maliu lava lona tina, e le tuusiloa lona le matafale i luga o lona igoa. A, vaai lea i Toleafoa, e paleni uma lava mea uma, ae leaga e le paleni ia Mata ma, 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 ia Mata ma Satiu, leaga la e tau faapaleni le mea ia tumau ai pea ia Fiame ma Laauli ma le vaega i luga o le, o le Malo. A. Sao pe sese? La e sao lelei lava, pau le mea lea e manaia lea le faaopoopoga mai lea, e malamalama ai lea mataupu. A, lona uiga la o le. Tago e taumafai atu vili atu le telefoni lena ua lave fau e saunoa. Pe manaia e faauma mai ai le saunoaga a si toeaina i luga o le telefoni nai lo lenei upega tafailagi. Ea? Aua te faalavelave, e sili atu le pe lea e toe ola mai lo le pe lava pe sao loa. E le lava lou onosai, o le mea o le, o le tapuai, o le tapuai. A o le mea lava ia ua malo le toeaina i le vaa na tiu. Ua faifai lava tatala malie tasi lava le osoga a tama matua. Ioe, o le mea lea e fai atu ai le faamatalaga, a toe fai loa sau lauga, oi mai ni paopao e faalatalata mai ai e prove ai ou saunoaga. O la e sao lava ia le afio le Taitai Sili a Tuilaepa. O le agaga o Tuilaepa ia o le o sao lava i le point a. Ia a o tatou Toleafoa, se o le faaaloalo o le faaaloalo. A, e lima, e faigata ia ia tatou Samoa na, na, na taatia le faaaloalo. A, ia, ae faafetai foi toeaina, sa i ai foi ma lona finagalo malamalama. Ia, saunoa mai foi ma tatou feiloai ai foi i lenei taeao fou. Ia, pei lava lea ua toe vaavaai atu ia ataatanoa, Tesa, pe o le a le tulaga ua. Lea ua toe vaai atu ia, ia e sao lava ia, asa le faiva le asa le masalo. E na talanoa le leva ona talanoa mai le le afioga i le Taitai Sili atu le EPA. Ia ae faaletonu loa le internet. Pe mea na lea na ou fai atu ai, ia ua i ai foi le makega. Ia e te le iloa ai seiloga e free na le fai tatou interview i le 12 i le po faatoa iloga iloga e Ia ma le mea lenei a lea lava e ua ave i tua e fina le talatalanoa mai ai, a lea e vaavaai atu lava o lo o faapena ona i ai le faafitauli lea pe aisea. Ia a lea ua tulai mai ia Atanoa. Talofa Atanoa Tesa. Ia, faamalulu atu faaletonu le tatou fesootaiga ae se i faaauau pea i le i le telefoni. Ia, a lea la e faaauau atu le saunoaga a le Susuga ia Tuilaepa. Atanoa, fai faalelei le toeaina faamolemole. O lea la ua sau le vaa na tiu. I. Lea ua ou tilotilo atu na faaaoga le telefoni. Ia, faafetai. Tai lava. O le tulaga la lena, o lea ua taoto ai ma malolo ai matou. Malie. Malie. Ia, ma lau ma lou vaai ia i mea faapenei. I. E le tatau ona aua ne i lotea e le Faamasino Sili ma le Faamasino lea mataupu ia ona o le matou talitonuga e le tutoatasi le toalua lenei. Malie Malie lava. lava. I le ina ua sau le tofiga a le Faamasino Sili, o ia o le a na faia, matou lolo i ina o le a matou faiaina. Mo'i nei. O lea ua uma ona tofia le lima o palagi e faia ia ia ni faaiuga faigata faapenei mea tau palota. O le fesili lena o lea matou te fesili ai pea, aisea lava ua alu ane ai fai avage ma tamaitai lea ua lauiloa le tetee i le HRPP fai le faamasinoga. Le a le mea ua le faaaoga ai papalagi ia? E, o lona uiga, e le matou lava vaai, faigata tele le taua lea e feagai ma matou. Malie lava. O lea matou te faafeagai ma, ma le Malo, o lea matou te kau ma le finau foi ma le faamasinoga. Faamasino. Tiapolo. Malie lava. Ia, ia aukau ia matou te faafeagai. Malie. Malie lava. Ia, o le tulaga la lena, o lea e tupu ai pea fesili. I le, i le faamasinoga o le amiotonu, o lea na matou toe tatalo ai, ua o le matua le amiotonu lenei mea ua fai. Aua o lea matua manino lelei, sa tatau ona tuu mai se avanoa e toe filifili ai loa se matou sui e tauva. Malie. Malie lava. Ona o lea ua ua faatalitali lava le vaega lea, se i tapuni, faaoso loa le latou togafiti lea. A. La ua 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 fai le faaiuga, avatu le matou talosaga e toe iloilo i le tulaga o le lē talafeagai o le taofia o le aiatatau a lenei sui, a lenei matai, ae toe tuu mai la se avanoa e filifili ai se matou sui. A ua leai lava, a ua fa ai latou. A o le iuga la o le faiga palota, lua ia ia matou sui ia na sao mai, maua ai matou 20. Ia, ae manatua foi le iuga a le Faamasinoga. Ua uma le faiga palota laitiiti. Ae fai ai foi le isi iuga matuia a le Faamasinoga. Na talia ai ia le sui tamaitai o Aliimalemanu. Ae fai mai, faaaogaina se i uma lelei ia faiga palota la nei e afua mai Faamasinoga. Faiga palota. O le matou la vaai, a la fai le iuga lena a le Faamasinoga, se i vaai pe sao mai se isi ae aua ne i sao mai lava le matou sui. A lea la ua le sao mai le latou tamaitai foi lea i Fasitoouta. Ua uma nei la le faiga palota, e leai se tamaitai e sao. Tamaitai o sao mai. Ae manatua le iuga lea e tatau ona ono. Ia lea la ua palota. Lea la ua sao mai ia faasao ai loa i i Alofa. Ona tou usoi. Ae po na sau ai ma le faaiuga. I luga lava talu ai la faaiuga ia na fai. E tatau lava ia i tinā. Ma le tinā ua mafai ona sao mai nei i le faaopoopoga lea talu ai le iuga na fai i le amataga e le Faamasinoga. Lea la ua sao mai ai ma faagasi. Malie lava. A la matou sui ua i ai. Mai. Ia. Ia, patipati mai tatou, patipati mai tatou, ia, faailoa mai le tou fiafia i le love heart. O lea la ua fa matou sui. A. Ia fa foi la. Ia ma ua le taunuu mea ia sa faufau o le vaega le la. Ia lea la ua 22 matou sui e matou sui totonu o le Palemene. Malo. Ia o le tali atu lena i le lua mataupu. Faafetai lava. Ia pei o le upu tomua lena o le matou fesili, aua e lea o tatou talanoa mai lau tali, a o le fesili a matou na alu atu e momoli atu ai le matou fiafia, ona matou te matou iloa e le o laasia e latou le 2/3. Le tulaga lena e finale na fia maua lava po o le a sau saunoaga, ia a o le HRPP nei, matua ova lava le fiafia, ia e le taunuu uma lava nei mea ma na latou faia i latou folafolaga ia na fai. E latou te suia le faavae ma tulaga faapena, e ui lava i folafolaga i le miliona, ae pei lava o le faavae. Lea la matau pea ia le lau Afioga i le Taitai Sili, o lea lava e sosofa mai lava le ia tulaga ia o faiga faavae ia a le Palemene, lea pei ua e taua ua tea le taimi e tatau ai ona ave le sue o le vaega lea. Ia a o lea e fesiligia e le toatele o le atunuu, o le o le kasegi a Fiame ia le Faamasino Sili ma le uo o Fiame mata a ui e leai, e kasegi uma, e kasegi foi ma mata, leaga la e i ai i totonu o Faamasinoga matua o matua o mata sa taitai i itu o Faamasinoga i le aiga lea e tasi. A o lea lava e tulai mai la tulaga lea i inei. O le a se fofo o lea tulaga? Aua o lea na e saunoa seiloga e tou te omai i totonu o le Malo. Ia lea la ua tulai mai lea la outou agaia le Malo i lenei taimi. Tatou onosai mo le isi 6 tausaga pe mafai lava ona fai. O le mea lena. I. Tatalo lava le Atua e fai suiga ae le i uma lenei 5 tausaga e fai lava. Malie lava. Ioe, e leai lava se mea e le mafai ona fai. I. Ia, o le tali puupuu atu lena. Ia. Malo. Malo. Le a la le tulaga lea e i ai tamaitai ia e toalua? Lona uiga la lea ua sife loa nofoa i luga ua le 52 ua 53? Ioe. I. Ua le tolu matila ia na faigata ona ona maua se majority a le a le a foi a le Malo. I. Malo. I. O se o tulaga e finale pei ona taua le tulaga lea o le monotaga lea o se mea na faapea o le monotaga lea oi Aleipata. Ia, a lea ua matau atu foi, ia o sui uma Aleipata ia ua omai. Lona uiga e mulimuli mai lava le amiotonu o le Atua e tulituliloa mai auala ia. Se tulaga fagaetia ai lau Afioga i le Taitai Sili ma le Pati. Matua foi o le Atua o le Atua o le alofa. Malie lava. O o o la e aumai pea le avanoa e auala mai le musumusuga lilo i le tagata. Malie. I le mea e tatau. Ae ia manatua foi la, e sau le musumusuga lilo a le Agaga Paia, ae sau foi ma le musumusuga faalelilolilo a Satani ia. E le tele ni a matou fesili tele i le... E fai lau fesili. Ia, se fai atu fesili a le susuga ia Ainuu. Ia, faafetai mo le avanoa. Ae faamolemole lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, i le tulaga lava lea i le itumalo o Falealupo, e leai se avanoa e ono tetee ai Falealupo i le leai o se latou sui ina e fai ai le latou filifiliga saoloto nai lo le tofi mai e le faamasino o le latou faipule. E matua leai lava ma se avanoa. Matua leai lava ma se avanoa i le taimi lenei i le Tulafono. Faafetai. A tatou mataitu lumanai. Lea e molimauina le tele o fuina lea o ina ia matou nei. Ia lea e talanoa pea matou ia nei i lau mosooi i o faapea na oso foi tele o loli tetele aemaise foi ia tufagatupe. Ia, o matou lava na i nei e leai se isi o vaai atu i ai. A o le fesili, o faamata o le a tatou agai foi i le faigasu po o le mea lea o le a kilia atu loa i i? E, o lea lava matou te nofonofo ma mafaufau. A o le upu foi lea na ou fai atu, lea na ou fai atu ai i le amataga, e, o mea nei o uiga faaaloalo e tatanu ai i lalo ma isi solitulafono. Malie lava. Tulafono. Aua e masani lava ona tupu le mea lea, o lea foi e tupu i inei ia matou. O le tau faasao atu lava o le Malo i lea solitulafono ae laga mai ia ia isi faifeau ma isi tagata maualuluga o le atunuu fai mai Tuilaepa, se malie ia, se tuu ia si Malo e alu. A. O taimi, sa tou i ai foi outou i totonu o le Malo. O lona uiga pe e tusa lava pe vaai atu ua fasiotagata le Malo, tuu pea. A. E le mafai ona matou nofonofo ona o lea e i ai le faamasinoga o le amiotonu i totonu o matou matou manatu. Ae matou te vaai atu la i le mea e tatau ona fai, faasao loa, e le mafai ona matou nofonofo. Malie. Ia, lelei, faafetai lava, ou te iloa lea o le a taatia atu pea lea ua e saunoa i le tulaga lea. Ia, o se tala fiafia foi mo matou i inei i Fina lea o tapuaia faiva o lau Afioga i le Taitai Sili, o le a tuu atu i luma o le lau Afioga ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia, a ua malie le tapuaiga, malie le tapuaiga e tusa ai foi ma le alo atu o le faiga palota. Ia, o mea masani lava, o tala lava ia ma tele o mea ia e tutupu mai, ia, pei lava ona e saunoa i le taimi ua tea, lafo mai pea ia matou i inei, mai le tou faatuatuaga ia matou i inei. Ia, o lo o avatu le matou faatuatuaga, na ona matou tapuai atu lava ma le agaga fiafia, ia o lea latou te le o le asia ia tulaga latou te suia ai le tatou faavae 2/3. E mafai lava ona latou suia isi mea e malo ai le faamasinoga, a o le tatou faavae. Ia, o le, ua uma matou fesili i vaega o le palota, leaga e i ai isi mea se i galulue foi le Vaega Faaupufai. Ae a le isi mea lea pe a tusa ma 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 finale o le a avatu pea, ua leva lava ona teuteu loma fau. O lea toe laga mai foi e e le susuga ia Laauli ia tulaga foi o mea na tutupu i aso ia, e oo foi i le mea lea na tagata valeina ai foi le afioga i le sui usufono ia Luagalau, lea foi ua toe aumai i luga o upega tafailagi e ta te lagona lava le faanoanoa, ae faapea, se i fesili atu pea ia te oe le toeaina, po o le a sou finagalo, a leai foi, ia ua malie lava tatou i inei e tuu atu lava i ina i Samoa. O Laauli faatoa sau mulimuli i totonu. E a foi e le malamalama i le tele o mea. Malie lava. O lea ua talanoa mai ia Luagalau ae matua le malamalama i se mea. A. E le ala ke talanoa atu ai. Tele a nei e malamalama i ai Fiame. A sa tatau ona faasao e Fiame. E oo foi la i mea ia sa pisa ai faatauga o fanua ma goatia o le Malo o le atunuu lenei i le Malo o Saina. A lea sa saofai ai Fiame i totonu. Malie lava. Ma matou. Ma e leai lava se mea tetee ai. O le tasi lena mea lea ua ou iloa ai nei, tele o le faaletonu lea i le Palemia. E le tautala. O mea tau eleele sa lalo o lana vaai. Lea Laauli ma fai ana faasalalauga ua faatau eleele i Saina. A o la e saofai, e le tautala i mea ia, ae sa tatau ona tautala i ai, aua afai e sao, o ia la Fiame sa na faia mea ia. Lea e matou te iloa lelei, e leai lava ma se mea sa tatau ona faapea na fai, e pepelo uma lava nei mea. A lea Fiame, le laina lea e tasi, o le pepelo. O le pepelo o a ea na faia Fiame. Ua folafola faalauaitele, o ia e le fast. A o la e matou te tilotilo atu, se i nofo ai i totonu o le Palemene i le fonotaga ia ma fai o Tulafono o le Maota. A la e matou te tilotilo atu. Ae fai mai latou faigasila faatasi ma Tupua, ma le FAST e sue tupe, ma o e faasese le atunuu i nei mea. O taga ou loa mo le mea o le taitai, e le faamaoni i tautoga na fai i totonu o le Palemene. Talu ai le manao tele i le i'a, ua le manumanu i lona lona ma le tilotilo atu o tagata o le taitai e le e tu po o le a le faigata, a, e le tu i luma. A o mea ia na tutupu mai nei, i le matua faauliulito le latou taofi, aua lava ne i faatauto se isi. E alu toe feiloai ma Le Ao o le Malo, ma lafo i ai ni upu malolosi. Ona sau loa lea o aako, ae sau o lea e a foi e faitotoa o le o le Maota o Le Ao o le Malo. A ua te i ma o lea tutu atu ia ia le au fai TV. Ia fesili atu la le TV, o le a? Manaia lava le matou feiloaiga ma nai ma le afioga i le Ao ma le Sui Tofia, malamalama foi ia Ao Malo i le faigata o lo o feagai nei ma le Malo. Ia, ou te momoli foi le faafetai i le tofamamao ma le onosai i le ao, a o lea faatoa uma nei na ako le faitotoa ma ave ana upu foi sa le manuia i le Ao Mamalu o le Malo. O le ala lea ou te talanoa atu ai, e le i tupu ni mea faapenei. Malie lava. Ia, ae saili i luma le tatou ai. Ia. Malie. So, o tatou lava ia na soifua ae i se olaga faa-Samoa e tausi ae. Malie lava. E faapea sautai aiga. Aua ne i avea nei mea o mea e va ai le fogavaa ia te outou o lo o e papaaao i ina. Malie. Taatia upu taumafai lava matou, matou lea e faafeagai ma luitau ia matou te malamalama foi. Malie lava. Pea lava i ai. Ona upu fai lava ia e oo loa i upu fai e, mili, e le milia faauu upu. Malie lava. O le muagagana matou. Ae le mafai lava ona aveesea le avafatafata. Le ala foi lena lea ua outou vaai atu ia Solomoga, ua kau Solomoga, sui fale. I. Le o tupu nei. O mau lava le toavae o le malosi foi lena o au ma le matou vaega. Malie lava. Faamalie le e sue ae lava o le pau o le o tagata uma a le tatou atunuu, ia, e aiga. Malie. O le mea lea e matou tilotilo atu lava i le tou nonofo ai ina, aua ne i avea foi mea e fai matou ma mea e va ai le fogavaa ia te outou. Malie lava. Ae talosia mai ia faiva malo ina ia tetele a pesega e matua i le oo. Malie. Ia, o le matou upu lena, o a foi upu tatou talanoa ai lenei aso, ia, o le malamalama o se mea. Ia, taatia matou e fofoina ia eseeseiga o le lotoifale, a ia mau pea le toavae. E faapena foi i uso, tuafafine ua lima taitai seseina. Ia o le uiga ia o le soifua. Ae mafai ona aveesea le mea moni. Ae malosi lava le mea. O lea foi e matou te talatalanoa, matou tilotilo e o le mea moni lena e faalupe o le alofa molipo. O le matou iloa o le mea mea faaletonu matou faailoa ia Fiame e le lelei le mea lena. Sosoe mai ai. Le uiga tonu lena o le mea o le alofa molipo. Ae le o le matou se e atili pau atu ai le Malo i le vagu ma malemo ai le moana. Faatasi uma atu ai ma matou uma ae matou nofonofo ma gugu. Sau alu tau i ai le au. O le matou lena lava lea fai. Ia, talofa tele atu ma outou, soifua ma ia manuia. Malo, faafetai tele mo le matou avanoa. Manuia foi lou aso i lenei aso lau Afioga i le Taitai Sili. Alofa tele atu, ia ae faasoifua ia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili ia Papasi Tui, ia le Afioga foi ia la, la, le Susuga ia Tuilaepa Auelua Fatialofa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, pei ona outou faafofoga ma mafuta mai ai foi i lenei taeao. Ia, viia le Atua, faafetai foi o lea foi ua silasila atu ma maimoa atu le mamalu o le atunuu, o lo o malosi lava ma maualuga le agalelei o le Atua i le tatou Taitai foi o le o lo o agaia upu fai o Malo i lenei foi vaitau e pei ona i ai. Ia, ae faafetai tele, o lagona foi i tino matagi lelei, ia, leai se mea o tupu, o lo o solosolo lelei lava foi si o tatou Malo o Samoa. Ia, o le tatou tatalo lava lea i le Atua, o a lava faigamalo, a ia manuia Samoa i le faigamalo o tulai mai mo le tautaia o le tatou foi atunuu o Samoa. Ia, Toleafoa. I. Le a le mea e te soisoi ai, ua oo i le taimi e te alu atu faigaluega. Leai, o au loa ke ata ia whina lea, ia Sapenu Maai, me Sapenu Maai, ia, malo lava Papa Stui, alofa tele atu. Ia, o te whai atu o le suafa o Sapenu, ai maua le alofa. Faafetai lava Sapenu Maai, ia, o faapena foi aso ma le falavaau, faafetai lava, faamanuia tele le Atua, i mau pea o sou finagalo matagofie, ia manuia ai pea faiva o se soifua ia Papa Stui, e faatofa mai foi le tatou mafutaga ia Papa Stui, ia muamua mai lava Miti Edwards, God bless Papa and our HRPP family. O i o lo manaia ia, o le papa le mea lea tatou te tutū ai, tatou le tutū i luga o le agoge, o lea tatou te tutū i luga o le papa, ia, o le stui, a o le papa le mea lea tatou te tutū ai. Amuia se vaega faaupufai e tutū i luga o le papa, aua o na lo fai mai le tusi, O le tagata poto e tu i luga o le papa, a. Ia o le tagata valea, a, ia o lea e tutu solo. E le po o fea mea la e tutu ai i le taimi nei. E le gata i le tutu solo, ae o toe lalao mai mea, a o lea fai mai Papa Setui, a, e le taitai lava lava sona silafia i lena mea. Ia la, mea la lena e manaia ai le papa lea e tutu ai tatou, o mea mautinoa ma mea moni. Foi o le, o le, o le faaseseina lava o le faafofoga a le mamalu o le atunuu, a Toleafoa. Manao lava e taitaiseseina le mamalu o le atunuu, eli mai lea mea sese, eli mai lea mea ua leva ona falelauasi, eli mai lea, a, o le a o le a sao ai foi lea o le tala a le, a le, a le, a le fafafine. Ma, ia, aua le tau le pua ma, ma lafo mai, ae tau nisi pua ma tuu ai i ina. A ua tele loa le pua share mai. Ia, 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 ae Toleafoa, ia, kia le avanoa e te faamanuia atu foi ma faafetai atu i le au tusitusi. Ia, ae ou te iloa foi o le a faaiu le tatou mafutaga mo lenei aso ona o tuatuagia o galuega. Faafetai RJS e tia le tatou toeaina o Papa Setui, God bless, fai le amiotonu, ia, Savelio, Savelio, ia, faamolemole, tele ia faauigaga o le, o le papa, ia sao lelei Savelio, fai mai Savelio, Savelio, ia onosai ia Papa Setui, faiga o le polokiki, a, ia lelei. Po o le a la le papa na e tau faavasega mai Savelio? Ia, o le papa lea e fai mai ia Savelio, Pa, pa. Le tala E le iloa po o e faapapa. Le tala le talanoa mai Savelio mo mea o pāpā mea o le atunuu a. Ia le talanoa atu. Malo Savelio. Le talanoa atu le le matou. O au ia ou te au lava au ia ia Savelio. Lea e talanoa mai Savelio i le pāpā foi nale a, le pāpā a le Tuiatua, le pāpā a le Tuiaaga, le pāpā a le Tuitui Gatele, le pāpā a Tamasoalii. A le pāpā lea e talanoa tatou, o papa, a, le papa lea na fetalai ai Iesu ia Peteru, a, o le a papa oe, a, papa oe e atinae loa Ekalesia. Lea la ou te fai atu nei lau tala i, ia o lea tatou te tu i luga i le papa, tatou te le o tu i luga i le mea lea e tutu ai le vaega lea, ia, uma i, o i. Ia, faamalu ai, ia, faaalia lava lau, i au saunoaga, le moni ma le faamaoni o mea uma, ia manuia lava lau Afioga, manuia ou faiva ma tiute o lenei aso, ia manuia outou tiute ma galuega o lenei aso, faafetai tele Toleafoa ma Ainuu. Ia, o le faamanuiaga lena a le matavasega, ia, fina le avatu ia Papa Setui, se ke le tatou toeaina Papa Setui, RTS lea, fai le amiotonu ana heart. Ia, Livingstone Tone Auvelua, ia e oo mai ona lima e faailoa mai ai, tatalo pea mo Papa Setui ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia e latou te fesoasoani malosi foi mo le tatou Malo o lo o tulai mai nei, le Malo a le FAST. Ia, malo lava Papa Setui o le soifua pea le Alii, faia mea sili ma i tatou, viia le Alii, o Aso Vale Falavaau lena, mea ni Atugavaia, saolelei Papa Setui, God bless. Ia, o Fina le Solomona, Solomona la e patipati mai Solomona, Solomona. Sianava, Sianava, fesili mo Papa pe se mea tatau ia Fiame ona alu i Tuanaimato e tulimatai le taunuuga o faiga palota. Ia. Aue, e fe. Ioe, ia o mea uma nei Sianava, Sianava, ia lea ua saunoa mai le Afioga ia le Afioga i le Taitai Sili, ia, tuu atu pea ia latou, ia, o mea sili lava ua E le nofo filemu ma nofo mamalu le Taitai sole. Ioe, tuu pea i o ia Papa Setui ma le Vaega Faaupufai latou te tilotilo ai, pau lava tatou, ia tatou lava pea le onosai, ia faapena foi Eseta Vamasaga ma ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sorry, ua 20 hata Eseta lea ua aumai mo Papa Setui, ia Asomale Falavaau. Ia, o matou vasega se onosai mai lava, ia, E i ai la sapelu maai e pakipaki e lagoegaega le isi mea ae lago blue le isi mea a lona uiga e pakipaki lagoegaega. Cory Lota, talofa ia Kolisi, Kolisi, malo lava. Faafetai foi le alafai mai tatou mafuta i lenei taeao. Tina Taiana, se malo Papa Stui, ua e malo foi i lenei aso. E sao Tina. Le aso silasila i ai le, a, le tofa a le toeaina, a. E fai lava sina mama, a. Ua sau nei le vaega tiu, tau mai le vaega tau, tilotilo po o fea le vaa, a. Ia, o le manaia lea faataitaiga, a. Se i iloa atu ai le toatele lava o failauga, ia seu silasila foi, a, faapupuu lauga, pei o le agaga lena o le saunoaga a Papa Stui. Ia Miti Edwards, good morning Papa. Ia, o le tatou, o le matou vasega Iulio Fiame, ia, e ana ona pe ona o mea pepelo uma lava na e talanoa ai. Ia, ou te talitonu Iulio Fiame, ia, e le o le agaga lena o le tatou polokalame, ia, e iloa e te le fiafia pina le, ia, finale pe a saunoa mai ia Papa Stui, ia, e finale na ou manatu la ia, e le tatau. E leai ni mea pepelo o mea sao. O lea na tatou vaai atu lava, lea foi ua uma ona pole i luga o le tatou polokalame, mo le Samoa e fai lona matua e faamuamua lona matua ae faamulimuli le Samoa, ia ia. Ia lea foi tele molimau na aumai o le polofesa faatoa uma, faatoa tusi lava lona igoa i lona matafale ina ua maliu si ona tina. Ia mea na e tau o tautua tagata alolofa. Ia foi o le mea na e fiu e faamalamalama e le malamalama. Ua le gata la e fiu loa e faamalamalama e le malamalama. E isi lea ua tautino mai ua fai i lagi folauga, a la lava e alu lava i matua. Ioe, mea la o le fia manumalo lava. Ia gau malo. Ioe, mea la lea Iulio, ia faamalulu atu, ia o lea ua avanoa oe mo le vaaloa. E tole fua e manumanu i tele o le vasega. Afai lava e te sau i totonu o le vasega e te le qualify i totonu o le matou vasega, ia faamalulu atu, alu e vaai se isi polokalame e fai ai ia ou komeni faapena. E tatau ona e faaaloalo o lea e faalogologo lelei ia tupu ma ee o le atunuu. Ae le fiafia, ia pei o le agaga lena, ae le fiafia. Ale sa oo lava i le faaloa, ma tele ai fua ma alu ai le minuti. E lei lava le malamalama i se mea leaga e la i ai foi nai uso ma tuafafine la e malamalama i le Tulafono o le tatou polokalame. Ioe. Ia, lea la tuu oe i le valoa, Fainali Iulio, ia, o igoa nei Iulio o igoa o tagata o le matou aiga. Ia, e le fai aiga le tatou polokalame, fai tala i le mea sao. E tusa lava pe matou aiga e alu ai i le valoa, a o le uiga o le fai atu ai lea o faamatalaga o igoa o tagata o le matou aiga ia. Malo le onosai mai foi i nai tina matutua ma tama matutua, ia ua iloa foi Toleafoa ua mautinoa le toatele lava foi o nai tama ma tina matutua o lo o faafofoga mai, aemaise lava foi ia tatou i Nesini, ia viia le Atua. Tai foi pe a faafiafiaina outou finagalo i lenei polokalame, tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, ia aemaise foi i latou ia na valaau mai ia Matisua Mili, Maluseu Mataia, Tuisolo, Miti Edwards, Asovale Faalavaau faapea foi Sionaalii, Farani Swan, talofa ia Farani, Asuelu, ia faapea foi ma Mati Malagaoma, ia malo faafetai lava le tusitusi mai, faafetai foi le faafogafoga mai. E i ai foi nisi matua e le o maua suafa, ia ia te au ia ou te fiafia lava e faafeiloai atu ia te outou. Manuia tele lenei aso i ona fuafuaga fai. Faafetai foi ia te i latou o e na tusitusi mai. Ia, viia le Atua, faafetai foi le fiafia mai i le tatou polokalame. Ia tatou toe feiloai ia i le aso a taeao, pe a pule le alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, tatou polokalame ma le Salvation Army i le afioga foi ia. E le avanoa mai ia le tatou malo taeao. Oi, ia, taeao foi tatou talanoa foi ma le afioga ia Atanoa. Talosia ia mafai ona tatou talanoa ma se sui o le PSA. A lea ua tuu atu lava i le tatou tusitala, ia po o le tatou sui foi le afioga i le Atanoa i le PSA. Manuia foi faiva ma tiute i latou e o lo o faafofoga mai i totonu o falefaigaluega, ia galuega ni faamamao foi ni faalavelave ono tutupu faafuasei, aemaise foi tapuaiga tama ma tina i laoa ma maota, fanau i aoaoga, ia malutia pea i aao agalelei o le Atua. Tatou toe feiloai i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua, momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele.